Jadi songon i ma hamu amangboru, dison. Gabe, gabe. Ala masingkop hubereng hami namboru nami on marpogu ni alaman amangboru. Asa rap ma hita mandokkon horas tolu hali ala marpogu ni alaman on. Sada, dua, tolu. Horas! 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 Sesuai dos ni rohanta di na mardiaraja na bodari, molo hita pompar ni ompunta pande sahata, termasuk ma i paidua ni suhut, ala di pompar ni ompunta Tuan Jojor do nuaeng suhut bona-bona. Sisada tortor do hita. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, pompar ni ompunta pande sahata. Asa rampak ro ma hita tuson tu pogu ni alamanta on, asa rampak hita mambuat tua ni gondangta. Boru, bere, sampe tu ibebere ni pande sahata. Tor tabaen ma parjongjongta. Ate. Di hita pe si Raja Parna nga singkop be di angka parjongjongta dang i. Songon dia, asa tor taboi tabuat. Nunga, nga songon dia di hita. Di boru nami, nga boha hamu boru i, nga hera singkop parjongjongmuna boru i. Jadi nunga be ate. Jadi songon i ma. Di hita na marhahamaranggi pompar ni ompunta si Raja Naiambaton, lumobi ma di hita suhut bona-bona. Ala nunga marpogu ni alaman dainang on, hita pe tong na marhahamaranggi, nunga be singkop parjongjongta di pogu ni alamanta. Asa tabuat songon di angka tua ni gondangta, asa tor taatur ma nang angka barisanta, asa tor tapinta songon di angka tua ni gondangta. Asa anggiat, asa dapotta songon hata ni na matua, asa ganjang inna aek ni sumur, timbo ma tong nang aek ni bondar. Nunga ganjang umur ni dainang on, alai ingkon nunga ganjang ma tong umurna saluhutna nang pinompar. Antong asa eme sitamba tua parlinggoman ni siborok. Debata na martua asa saluhutna hita diparorot. Sonari pe amang pande nami. Parsarune na malo marunung-unung, partaganing na malo marhata-hata. Gabe. Di bagasan tingki on nunga be tangkas hami di pogu ni alaman nami na marampang na manjual, sigomgom na sapangisina. Di na martahi ma hami songon na mambuat di angka tua ni gondang nami, asa dapothon ma jolo amang gondang mula-mula i. Ai mauliate ma di pande nami, nunga be tangkas hutangihon hami di gondang mula-mula na pinasahatmuna. Sonari ma, luluhon ma jolo tu Debata Sitolu Sada i, dapothon ma. Gabe. Ai nunga be diluluhon, laos luluhon ma jolo tu habonaran ni huta, songon i do angka boraspati ni tano. Asa tongtong hami di bagasan las ni roha, di bagasan tiur ni pingkiran, i ma di na laho paborhathon dainang on, luluhon ma jolo amang pande nami. Gabe amang, gabe. Jadi mauliate ma di pande nami, di amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Di hami bona suhut, sai adong do sipata di angka na marlobi hurang. Sipangidoan nami tu hamuna pande nami, asa dapothon ma jolo gondang somba i, asa husomba hami jo saluhutna situan na torop, dapothon amang gondang somba i. songon tua ni gondang nami hami. Asa liat di hami gabe, liat parhorasan na tinadingkon ni dainang on di hami saluhutna angka pinomparna. Dapothon amang pande nami liat-liat i, asa huliati hami jo dainang on. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, nunga tabuat di angka tua ni gondang, songon i ma dohot di angka gondang liat-liat. Amang pande nami, asa ditahu inna mual tio dibaen tu panuhatan. Dapothon ma jo amang sitio-tio, laos mangihut ma nang hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi songon on ma dang i tabaen di angka na marhahamaranggi. Na bodari nunga jolo marsisiugan hita te, nga dos rohanta kan? Nga dos rohanta. Alai, ala sisada gondang, sisada tortor do hita di ombas on. Termasuk ma dison nunga be sisada tortor hita di pomparan ni ompunta Ompu Sungkunon, songon i ma dohot si Somandiha, songon i ma dohot pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton. Molo pe annon sian halakian nongan mandok hata, laos sekalian isiuk annon apala suhut bona-bona, na uli ma. Gabe jala horas, boha di hita? I do na hudokkon, i do na hupatangkas. Jadi songon on, paima so idokkon paidua ni suhut hatana, hualap hata jolo hu amangborunta da. Jadi songon i ma di hamuna amangborunami. Borunami, berenami, sahat tu ibeberenami, sahat ro di boru matuanami. Molo nga singkop annon hami marsiuk-siukan. Boru na niabing, boru jabu, boru matua, boru situatua, saluhutna ma annon hamu angka amangborunami, na mandok hata, pasahatonnami do annon tu hamu partingkian. Dos roha amangboru, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma. Dung pe songon on parjolojolonta, las ma rohanta di pala di ombas on, di abang niba dohot angka iboto niba dohot lae niba, i ma sidohonon hata tu apala tu abang niba dohot angka iboto niba. Ba, mauliate ma. Jadi amang, parlobei roha i. Gabe, gabe. Asa marsisiuk hami, hami na marhahamaranggi, baen damang jo na hombar tusi. Di hamu amangborunami, borunami, bere sahat tu ibeberenami. Ala nunga singkop hami marsisiukan hulahulamuna sampe sahat tu angka na martinodohon na marhahamaranggi. Sonari pe hupasahat hami ma tu hamuna partingkian amangborunami. Dokkon hamu hatamuna. Jadi tulang, hami songon tortormuna i do kan tulang, tor ro maniuk hamu angka tulang nami manomba. I nama kan? Jadi, olo, olo tulang, unang sala do hami angka borum on. Alana marbeda do adat i Samosir dohot i son. Jadi loloan bolon na pinarsangapan, nga dos rohanta, au, unang na didok hamu annon. Padoras suin hamu annon. Dos do rohanta, na marpariban. Angka siboru ria, siboru toru ate. Mata pe do angka hula nangkin, boru jabu, boru ni ampuan, boru ni abing-abing, boru matua dohot boru siabolonan na i so sude kan. Jadi gabe. Loloan bolon, ulaon na saur matua. Di hamu saluhutna angka simatua nami, tulang nami dohot ompung nami. Hami saluhutna borumuna. Tarlumobi ma i angka paribanhon. Ro di partingkian on, i ma naung dialap Tuhanta, i ma inongta manang simatua nami di partingkian on. Di siala ni i angka tulang dohot angka ompung, di bagasan partingkian on, ro hami saluhutna angka borumuna. Alai di natuatua nami, molo tu tonga sangap marsomba pe, na boi dipasahat hami partingkian on tu hamuna saluhutna natuatua nami. So tung manarita badanmuna, tarlumobi ma tondimuna. Di tangiang nami, di saluhutna i angka tulang nami, nantulang nami, dohot angka ompung nami. Mangurupi tangiangmuna angka tulang nami. Tangianghonon nami do tu Amanta Debata sai anggiat di pudipudian ni simatuangku si saur matua on, dapot na niluluan, jumpang na jinalahan. Tarlumobi ma di nantulangku dison, sai lam tu sehatna nantulangku naposo, asa boi na laho patureturehon hami i angka gellengmuna saluhutna. Di siala ni i angka tulang, molo tung songon marsomba pe na boi dipasahat hami di partingkian on. Di partingkian on dapot ma angka tingki na uli, angka tingki na lehet, na boi baenon nami pasangaphon hamu saluhutna angka hulahula nami. Tarlumobi au, anak ni hambingmuna nama au. Au ma paualuhon mangalap boru Sibolon Pande, ai tung dia mamparrohahon tulangkin on si Pande Sahata. Au ma paualuhon. Pande sejati nama au. Jadi, di dos ni roha nami saluhutna di angka na marpariban, siboru ria, siboru torop. Dison ro ma hami annon manomba hamuna, nang disi ma pasahaton nami tangiang nami tu Debata na manomba hamu i. Sai anggiat ma di pudian ni natuatua on, dapot na niluluan, jumpang na jinalahan. Asa songon nidok ni situatua ma dohonon nami. Aha do didokkon? Telluk mardaguldagul, inna i amang raja nami. Molo tung adong pe na hurang lobi, ama so Amanta Debata na mangapulapul. Emma tutu. Asa silala mahurhur, silala mahit Toba. Nung sae tasuanhon natuatua on, dakdanak pe tong unang adong marungutungut. Na magodang pe, ingkon sude ma marlas ni roha. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bortian ni Tigaras. Nung sae tasuanhon natuatua on, saluhut ma hita nampunasa na horas jala na gabe. Tarlumobi ma di pinompar ni simatua nami. Jala ni pargonsi nami. Gabe, amang, gabe. Ala ho do na boi pasahathon alualu tu Debata Mulajadi na bolon. Asa baenonmu gondang somba. Dohot isi ma dohot pangaliatan nami tu angka hulahula nami on. Manat jala elek baen amang pargonsi nami. Ala ho do na boi sipasahat alualu. Mudengge ngga tortoran uli begeon. I ma baen gondangna pargonsi nami. Jadi, sesuai do panuturon ni natuatuanta di sitingki on, tong do dipasahat tingki tu hita. Tarlumobi ma, molo au nga boru matua, nga hudokkon nangkin, sia ualu tarap au. Molo gellengku sia nama. Sai anggiat boi mangalap boru Sibolon Pande muse, niatku i do. Jadi, ala boru matua nama na adong joujou, joujou ni angka simatuanta on, tarlumobi ma boru jabu, boru ni abingabing, dohot simatua da. Simatua ni boru adong dope annon. Jadi, tarlumobi ma boru jabu dohot boru ni ampuan, pasahat hita ma hatanta. Molo hami na siboru matua boi do mandok hata. Tajalo sitiotio te tulang. Nah. Angka amangboru, ndang tarula hami tarsingot di borhatborhat ni dainang on, molo ndang hamu dongannami marsisungkunsungkunan. Na hudok disi angka amangboru, asa di bagasan las ni roha annon hami maradophon raja ni hulahulanami, molo annon hujouhon hami, tor singkapsingkap ma angka amangboru da. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma pandenami. Di naung singkop hami marsiusiukan, marsisabesabean. Gabe, gabe. Asa nitahu inna mual tio dibaen tu panuhatan. Dapothon ma amang sitiotio, laos mangihut ma tong nang hasahatan. Dapothon ma amang. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Oke, oke, dapothon ma. Jadi songon i ma. Ala nunga singkop hami suhut. Songon na mambuat di angka tua ni gondangnami, sonari pe hupasahat hami ma tu hamuna pompara ni ompunta Pabolon, laos mangihut ma pompara ni ompunta Si Raja Naiambaton. Hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Asa maralus hamu angka parasida i. Par ni saluhutna Pabolon, na onom nari, na onom sohe, boru, bere dohot ibebere. Molo tung pe songon on pangadopinami angka bapa, angka dainang, di siala, di joujoumuna. Ba tung so dia pe annon na boi singkop ni na tolap ibaen hami pangurupannami tu hamuna jala parronami, marpanganju ma hamu, na i do na tolapnami, jala i do dos ni rohanta, na sada anak do hita, na sada boru, na sada lungun do hita di parmatua ni inanta na pala na taadop-adop di manogot ni ari on. Songon i ma hatanami sian hita Pabolon, tambai borunami. Mauliate ma. Ampara sidoli. Dipasahat ma tu hahanami Si Raja Naiambaton. Dos tu rohanta bapa, dok ma jo hatanta. Songon dia? Dos ma rohanta. Jadi songon i ma. Parrohahon jo, Bang. Parrohahon bo, parrohahon bo. Di bagasan tingki on. Parrohahon. Ro do hami dongan tubum sian pomparan ni ompunta Si Raja Naiambaton, dohot di angka borunta, berenta nang angka ibeberenta. I ma na marsiala naung parjolo dijou Tuhan, i ma natuatuanta na tahaholongi on. Tung songon on pe di angka parjongjong. Tung songon on pe di haroro ni angka hita na mardongan tubu, las ma roham, sai anggiat ma antong tu joloan ni ari on, di pudipudi ni inanta na saur matua on, dapot angka na uli, dapot angka na denggan di hamuna saluhutna di angka pinomparna. Nang natuatuanta on pe, sai anggiat ma dijangkon Debata ibana di tangan siamunna jala parjambar ibana, i ma di harajaon banua ginjang i. I ma tutu. Sidohononnami di abang. Molo hupereng hami di bagasan tingki on, torop do di hamuna angka na marhahamaranggi, i ma songon na mangadopi, i ma inanta on. Molo nantoari sada, huparrohahon do holso ni rohami. Alai hudok do tu ho, pasahat saluhutna tu Tuhan, asa Tuhan na pasauthon saluhutna angka na sinangkapan ni roham, i ma na laho paborhathon natuatuanta on ningku. Hubereng rinding do hamuna saluhutna di angka na marhahamaranggi, dohot di angka borunta, berenta nang ibeberenta. I ma tutu. Sai anggiat ma antong di pudipudi ni inanta na taholongi on, songon pandok na matua i. Asa pitu goar ni ari, 12 goar ni bulan. Marhite tangiangnami di angka dongan tubum, borunta, berenta dohot nang ibeberenta, di pudipudi ni natuatuanta on, sai tiur ma antong angka na sinarim. Dapot na niluluanmu, jumpa na nijalahanmu, jala tongtong ma martambatamba di angka pasupasu ni Tuhan. Di bagasan tingki on adong do diboan hami songon ganti ni ilu manetek, songon panumpahionnami, i ma di parsarumatuaon ni natuatuanta on. Otik inna ndang pola hataon, godang ndang pola pujion. Tung songon i pe na boi tarpatupanami, sai anggiat ma antong songon pandok na matua, asa siganda sigandua ma i tu urat ni parompuan on. Na sada na gabe dua ma i, na dua gabe 36, tu joloan ni ari on sijaloonmu angka pasupasu marhite angka tangiang ni hulahulanta dohot marhite di hita tangiang ni angka hita na mardongan tubu. Tung songon i pe songon hata na jempek na boi tarpatupanami, balas ma roha ni abang dohot angkang nang saluhutna di angka keluarga. Mauliate ma. Hata on hata tambahan. Hupasahat hami tu hamuna borunami. Unang sai lalap didokkon hamu sada hata, ingkon ditangihon do hatamuna. Pasahat jo. Baen jo amang boru. Sangkap nami. Di bagasan tingki on naeng borhat ma hami. Dison ma hulahula annon gondang mulamula, dison ma gondang sombasomba, laos dison ma gondang liatliat. Asa padomu damang ma, asa borhat hami. Idia do boru ni Simbolon on? Alo, alo hamu otik. Langsung ma tapasahat. Ndang masa i sulangi on. Ndang masa i sulangi. Ndang masa i sulangi. Elek hamu ma paribamuna i. Ia, pasahat ma na boru, pasahat. Horas. Horas. Jadi songon i ma, ampara sidoli. Dos ma rohanta. Dapot ma ampara. Nunga dipasahat hamu songon parjambar tu hami na marmiakmiak. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on marmiak ma antong panggabean parhorasan di hita saluhutna, apalagi boi ma di hamuna bona suhut. Ima tutu. Jadi antong abang pande nami. Gabe, gabe. Tinahu aek tio dibahen tu panuhatan. Baen ma situtu i, laos sampehon ma tu hasahatan i. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Jadi songon i ma angka ampara sidoli, sian on ma parjongjongonta, asa rap hita manggorahon hulahulanta. Gabe, gabe. Dipangidohon dongan tubunta, asa rap hita manjalo di angka hulahulanta na saluhutna. Songon i do. Jadi ala nunga singkop hita marsisiusiukan tu angka hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton. Inna rohanami asa hugora hami ma partingkian tu tulang nami. Tulang nami Bolahan Amak marga Siregar, masuk ma hamu raja nami. Hupasahat hami partingkian tu hamuna. Suhut nami. Gabe. Gertak ma sian i asa hehe hami sian on. Gabe ma jala horas. Iya, gerak ma sian on. Jadi di hamu pande nami. Di na martahi ma raja ni hulahula nami naeng ro tu pogu ni alaman nami. Songon na laho pasahathon hombar tu angka paradaton, songon i ma dohot di angka siluana. Asa dapothon amang pande nami, asa hutomutomu hami raja ni hulahula nami. Dapothon, dapothon. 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 Iya. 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 Benar. Benar. Iya. Iya, masuk kita, masuk. Horas ma amangboru. Horas ma amang. Horas ma amangboru. Gabe, gabe. Amang suhut nami, hubereng hami do angka amangboru di dos ni rohanta na bodari. Di na marria raja hita. Alani ma angka amangboru di na paborhat na saur matua. Ro ma hami mandapothon hamu angka amangboru. I ma di na mamboan huntihunti manang eme na marlundu manang boras pir angka amangboru. Asa ro hami nian angka amangboru. Alani ma angka amangboru. Gabe tulang, gabe. Tapatingkos ma songon na ituba i boha. Hugurpas sian on bajo sian i pangintaranna. Inna rohangku angka raja nami, molo pe na di tano pangarantoanonta ulahon. I do, gabe ma jala horas inna roha nian, holan hupinta nian tor bajo pangintaranna sahali inna rohangku. Dos ma rohanta ate. Gabe tulang. Naung nihusip mi ma tu pargonsi i ma gabena. Gabe ma jala horas. Mauliate ma. Amang parmusik nami. Gabe amang gabe. Di na ro hami mandapothon raja ni pamoruon nami. I ma na mamborhathon naung saur matua, ro ma hami mandapothon, mamboan huntihunti eme na marlundu, dohot angka boras pir, baen damang na hombar tusi antong. Asa rade hamu. Iyo, iyo, hoi. Maju, maju. Maju. Maju, maju, maju. marsuntu. Dapothon hamu utusan. Nga i dia hamu boru nami, boru. Boru nami. Amang boru nami. Boru nami, amang boru nami, asa ro jo tuson. Masuk amang boru. Masuk hamu tuson, tuson. Masuk hamu, masuk hamu. Masuk. Amang boru nami, ro jo tuson. Dang, dang, tuson, tuson, tuson. Oke, masuk, masuk. Amang boru nami, ro jo jabu i. Mauliate ma angka amang boru. Molo eme angka bota-bota angka amang boru manang eme boras pir angka amang boru, nga hupasahat hami angka amang boru. Alani i tipak hamu disi amang boru. Di haroro nami, di na paborhat naung saur matua, naung marnini marnono namboru nami on, marrudak hami dison. Tampak hamu disi sude, tubu ni angka namborungkon, sahat tu nini, sahat tu nono, rade hamu disi. Asa ro hami hot. Jadi santabi jo raja nami. Pasahathon raja ni. Nangkaning nunga tatangihon di soara ni raja ni hula-hulanta Bolahan Aman marga Siregar. Pinompar ni dainang on saluhutna huson ma jolo hita jolo, huson marbaris. Di somposo, di haroro nami, tarak ni angka ompungmu ma di haroro nami. Alani i huboan hami dison. Eme na marlundu angka amang boru, asi ma antong roha ni Amanta Debata. Marlundu ma nang di hamu nang angka panggabean. Marlundu ma antong angka parhorasan i angka amang boru. Dohot sipilih angka amang boru. Di tangiang nami tu Amanta Debata anggiat dipapillit Tuhan tu sian hamuna angka parsahiton tu joloan ni ari on, nung ditadingkon ni on namboru nami on hamuna angka amang boru. Dohot sanggar angka amang boru. Adong do hata ni na matua na mandokkon tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Horas ma raja ni angka amang boru nami, mangomo ma antong angka nang pardalan-dalan angka amang boru. Dohot silinjuang angka amang boru. Monang ma antong hamu marjuang tu joloan ni ari on, molo tung adong angka dalan ni parsahiton, marjuang di angka parsahiton ni angka amang boru. Alani i angka amang boru dohot na nihuti ni angka amang boru na, nantulangmuna on. I ma jabi-jabi antong angka amang boru. Jabi-jabi na marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mangerbang nang tu siamun. Asi ma antong roha ni Amanta Debata anggiat di tangiang nami. Marurat ma antong na niula ni tanganmuna, marbulung ma nang tu samping, mardangka ma antong nang tu hambirang di pomparan ni angka amang boru on. Alani i molo pe tung songon i dope na boi hupatupa hami songon rudang na jagar, rade ma rohamu annon manjalo di haroro nami. Gabe raja nami, gabe raja nami. Alani i hupinta hami ma raja ni angka amang boru. Gabe ma jala horas. Amang pargonsi nami. Asa hot hami pasahathon eme na marlundu on tu tinading ni namboru nami on. Baen damang, hot baen damang sian i gondangna i parmusik nami. Iya, maju da. Denggan baen pangeolmu. Iya. Ro amang boru. Aduh, liga, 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 liga. Halo. Masuk kami pudi, masuk kami pudi, pudi sudah berbayar sudah pudi. Pabilang lokasi. Iya. Iya, torus ma da. Torus ma tong isi. Iya. Ma da. Iya. Tahan. Iya. Iya. Pangino. Iya, siuk, siuk, siuk. Siuk na tulang tai. Iya. Siuk na tulang tai, siuk na tulang tai. Elek. Iya. Elek na tulangmi, elek. Elek na tulangmi. Iyo. Siuk, siuk, siuk na tulangta i, siuk. I do, songon i do mangalap pasu-pasu na martulang. Iya. Iya. Elek, Pak. Iya. Pasulangkon ma disi. Pasulangkon ma tu tulangmu. Iya, oke, oke. Iya, siuk terus, siuk. Siuk na tulangta i, siuk. Iya. Laho boru, laho boru. Jumpai hamuna. Iya. Jumpai hamuna, jumpai hamuna. Iya. Sasa terus. Rebak. Iya, elek na tulangmu. Iya. Iuk si Matobi. Elek. Iya. Iya. Iyo, elek na tulangmu. Iya. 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 Siuk, siuk na tulangta i, siuk na tulangta i. Iya. Iya. Manggora obar bosi. Iya, siuk, siuk na tulangta i, siuk. Iya. Elek. Pason. Iya. Iya. Iya, utor lewat to. Lewat to. Uhum na ngai. Lihat, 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 lihat. Iya. Doi kosong. Iya, iya, tembak apa? Iya. Iya. Lihat to tolu kali. Iya. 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 Iya, masuk. Iya, tambah tolu kali. Masuk. Tahojo parmusik. Tahojo. Tahojo parmusik. Iya. Iya. Balik kali sih, balik kali sih. Baen na hojo nai. Asa hojo lebaru. Pahojo. Iya. Baen na hojo nai. Iya. Pahojo. Iya, asa hojo lebaru. Iya. Pahojo. Pahojo nai. Iya. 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 Pahojo nai. Iya. Iya. Pahojo. Iya. Mama. Oke, mama, mama, mama. Horas, horas, horas. Tarlumobi ma di hamuna tulang nami na mangandehon partingkian on tu hami angka pargandingonmuna. Jadi di hamu pariban nami, bona suhut. Gabe pariban, gabe. Uduti ma, uduti. Jadi dison ro do hami patorophon uduron ni angka tulangta on. Tung pe na songon dia annon di angka parro nami, las ma rohamuna. I ma na marsiala naung parjolo pahorashon natorasta na taholongi on. Asa anggiat ma itogu Tuhanta imana tu siamunna na tumbul i. Jadi di hami tung pe songon on angka parjongjong nami na ro sian Tanggaru be sekitarna, boru, bere, ibebere nang songon i nang hami na marpariban na dapot hami na dison. Songon dia pe annon dengka haroro nami, las ma rohamuna da. Gabe, gabe amang pariban, gabe. Uduti ma. Hata ni namatua do na mandokkon, otik inna ndang sihataon, godang ndang sipujion. Marpangidoan hami tu Amanta Debata asa anggiat dipasahat hami annon on uli ma hape angka na las ma rohamuna. Dohonon nami ma antong songon hata ni namatua, asa mardalan ma horbo sitingko, manopi-nopi do ruben. Horas ma hamu bona suhut na manjalo, tu gandana ma antong di hami ragam ni pasu-pasu na sian Tuhanta, singkap ni na mangalean. Sidok boti ma hata i hata tamba sian hita, boru, bere, ibebere. Sada ma rohanta. Jadi dos ma roha, tapasahat ma ate. Amang pande nami, asa hupasahat hami jo, i ma sipalas roha nami tu bona suhut. Songon na mangurupi bona suhut di bagasan tingki on, ba baen ma gondangna na hombar tu sidapothon ma amang. Horas. Dapot, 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 dapot. Dapot, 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 dapot. Iya. Siuk, siuk paribanta i. Siuk paribanta i, siuk. Siuk paribanta i. Siuk paribanta i, siuk. Iya. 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 Ada gejala, ada gejala. Iya. Jou, jou angka paribanmuna. Iya. Mantap terus. Iya, hantam terus, hantam terus. Elem, elem paribanta i, elem paribanta i, elem. Iya. Horas. Gabe tulang. Pargellengon nami. Hupatupa hami nangkin. Eme na marlundu do hombar pir amang boru. Adong do hata ni na matua na mandokkon. Asa pir ma inna pongki, antong bahulbahul ma inna pansalongan. Asa pir ma antong tondimuna, antong jomuk-jomuk ma antong nang angka pangomoan. Mauliate ma amang boru. Udut tusi ma antong angka raja ni amang boru. Di dos ni rohanta, di na marraja hita na bodari. Molo sian hami raja ni hulahulamuna, tama do jaloonmuna di haroro nami. I ma di na marhite ulos sitorop rambu, ulos na hapal angka amang boru, asa rade hamu disi angka amang boru. Gabe, gabe tulang, gabe. Uli ma raja nami. Hugurup pasan on, intor atur sani. Na parjolo lima ma tubu ni namborunta on. Parade disi. Sambil tatangihon da. Sambil tatangihon tor. Unang holan itangihon. Lima ma Tubu ni namborunta on, rade hamu di, alani ma uas do ra hamu dipasupasu i. Ro hamu mangalap so hupinta hami. Hupahoot hami annon hamu tu tempatmuna. Gabe, gabe. Amang parmusik nami. Alana laho ro ma pamoruon nami mangalap pasupasu tu hami raja ni hulahulana. Naeng pasahaton nami ulos herbang. Asa herbang angka panggabean parhorasan tu Gabe, amang, gabe. Dung ditadingkon namboru nami on. Baen damang ma antong na hombar tusi angka amang pargonsi nami. Iya. Alap ma. Alap ma. Alap ma pasupasu. Alap ma ito. Dijangkon simanjojak i. Dijangkon simanjojak. Ro. Alap pasupasu. Iya. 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 Ito, herbangkon ma ulosmi. Boan. Aduh, torus boan. Uduti, uduti. Iya. So ho i tempatmu. Ro ma tu malam. Iya. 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 So ho i tempatmu. Asa ro ma. Iya. Ro ma ho angka pahompu. Alap pahompu. Alap. Iya. Iya. Togu ma. Boan tusan. Boan tusi ia ma ni ompungna i. Iya. Oke. Iya. Sambil sokko, sambil sokko. I do, malo dope angka anggingkon i tor dipahot do tu tempatna angka gellengna i. Tulang. Nunga? Amang parmusik nami. Alani dison ma nion pahompu panggoari, pahompu sian boru, pahompu sian anak, sahat tu nini, sahat tu nono, i do lilas ni roha nami, naung marnini marnono nion namboru nami on. Baen damang antong na hombar tusi. Asa hupasahat hami ulos herbang i. Ro ho, alap. Tanganmu somba. Buat sa. Buat, togu, togu. Iya. Dua son, dua. Dua son. Dua son. Abingkon, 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 abingkon do. Iya. Iya, boan. Iya, ro ma. Iya. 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 Gabe, uduti ma tulang. Uduti ma. Anggo ndang pala biar roha masuk. Tong do masuk, ah, tong do hape masuk ne aga. Masuk tu songon tulang da. Martinodohon ma nion iboto nami on. Na martinodohon. Sambil on ma jolo, molo marfoto iatur halak i pe nara ma jolo jotong. Na martinodohon ma muse iboto nami on. Na martinodohon ma nion. Parpunguan ma tu iboto nami on martinodohon. Masuk, masuk. Gabe, gabe. Naeng pasahathon dalan ni pasupasu manang ulos herbang ulos na hapal. Hami tu amang boru nami. Asa baen damang ma na hombar tusi musikna. Horas, horas. Iya. Nangkin na martinodohon, baru edana, baru bere, bere nangkin ate. Olo, na mardalan i. Oke. Tapanangkok muse tu ginjang. Tu ginjang. Nangkin na martinodohon, tu na marhahamaranggi ma hamu ompung. Tapi nga dison be angka hahaanggi ni on, namboru nami on sahat tu ompung angka na marhahamaranggi. Gabe, Amang, gabe. Asa hupasahat hami ulos na herbang, ulos na hapal on, sitorop rambu on, asa sai ganjang umur on, sogot ni on pinompar ni angka hahaanggi ni namboru nami on. Gabe, Amang. Baen damang na hombar tusi, hot baen ma amang parmusik nami. Isi ma parjolo. Oke. Iya, jalo ma jalo. Iya. Iya. Alai pos rohangku da. Molo pe tung songon i dope angka dalan ni pasupasu, ulos herbang sitorop rambu i. Na boi hupatupa hami, las ma roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna. Asa mariaia ma nang tondimuna tumpahon ni Amanta Debata. Mauliate ma angka amangboru. Molo lanjutanna annon angka amangboru, songon hata ni angka ulos i, pahoton nami dope annon. Alai jalo hupasingkop hami ma jo nian dohot tu tulang nami. Masuk muse annon hami sian hulahula. Gabe, gabe tulang, gabe tulang. Oh, gabe. Unjolo ma tutu i bah, sian dos ni rohanta. Unjolo ma tutu i. Sian dos ni rohanta na bodari. Olo tulang, olo tulang. Molo songon i ibariban ulos holong inna. Molo dison hubege na bodari, sabesabe longkot inna. Iya, olo tulang, hutangi na bodari. Lam tamba ni dalanan, lam tamba do hape ingatan niba. Gabe, gabe. Aha do nang sabesabe longkot on inna rohangku. Hape lam bagak molo didok sabesabe longkot. Isan ulos holong inna. Hape molo ulos holong na ulaon pernikahan do nian ate. Gabe ma. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Ala dos ni rohanta na bodari na marraja, ala so tarbatas do sian hita. Asa hupasahat ma partingkian on, tarlumobi ma hamu di Huta Toba. Gabe ma jala horas, mauliate di bapa nami na ro sian Batang Ari. Jadi songon i ma nga singkop be angka las ni roha molo hubereng hami di amangboru nami saluhutna marga Simbolon da. Nga singkop be. Atung mariadia badan nang tondimuna hubereng hami. Alai atik pe songon i, asa harap singkop las ni roha. Adong do hami na marhahamaranggi na adong di huta on. Gabe tulang, gabe tulang. Molo pe tung torop so piga parjongjong nami angka amangboru, las ma rohamuna. Alai pandohan ni na matua i na mandokkon, manang na sada pe hamu annon na boi huampuhon hami marhite ni pasupasu, las ma rohamuna. Gabe tulang. Sada silompa gadong, dua silompa pudi, sada pe hamu dapotan, pos do roha nami, tangiang nami sude do hamu dapotan uli. Songon i ma ni hamu parmusik nami. Lae nami Simbolon, agak ison ma jora nasida. Ingkon sabola ito on. I do nga pas? I do. I do. Nga. Asa singkop-singkop. Asa hubaen hami parhitean ni tangiang nami dalan ni pasupasu, dapothon amang na hombar tusi. Oh, liat on, iyo. Liat tu sahali. Olo. Iya. Gabe ma jala horas, pasahat ma. Uduti ma bapa. Mauliate ma di hamu, ala dilehon hamu partingkian tu hami, apala tulang ni tulangmuna. Olo, Pung. Jadi songon i ma di hamu keluarga ni pinompar ni ibebere nami, di bagasan tingki on hami marnatampak dison marga Simalango. Molo pe tung so torop so piga pe hami, Olo, Pung, olo, Pung. Ala ni angka ulaon, marlas ni roha ma hamu angka sude, angka pinompar ni namboru nami. Jadi di bagasan tingki on nangkin di pasahat boras pir angka hulahulamuna marga Samosir, mangihut do angka nantulangmuna pasahathon boras pir maradophon hamu pinompar ni ibebere nami. Songon hata ni boras pir i ma dohonon nami maradophon hamu. Pir ma pongki, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma saluhut tondi ni pinompar ni ibebere nami, jomuk ma di hamu angka pansamotan. Ima tutu. Jadi songon i ma, santabi marsaling-saling tutur hita. Hudokkon pe songon i pinompar ni ibebere nami. Dison pinompar ni ibebere nami, adong pas boruna, pas nantulang nami. Molo hudokkon pe songon i, ima nantulang si Casro. Jadi santabi da nantulang da. Pinompar nami, nantulang nami do hamu, pala pas hamu do na mamupus hami. Olo, olo, santabi do hami nantulang da. Olo, bere nimu nantulang. Jadi di hata ni tonggo raja, dipaboa namboru an tu hami, molo angka dalan ni pasupasu na laho sipasahaton nami maradophon hamu pinompar ni ibebere nami on, dipaboa nabodari lima ma. Jadi molo hasahatan ni pasupasu na boi sipasahaton nami, parsanggomon ma on sada tu anak ni ibebere nami on, parsanggomon ma sada tu boru ni ibebere nami, parsanggomon ma sada tu pahompu sude di pinompar ni ibebere nami, na dua nai angka amangboru, hamu ma na pasahathon tu dia hape. Gabe, gabe jala horas. Ni pasupasu ma hami tu pinompar ni ibebere nami, baen hamu ma. Hamu na lima, ro ma tu jolo ni hulahulanta, hamu na lima. Songon i ma angka amangboru. Songon i. Pardalan do nangkin hami sian hulahula bolahan amak dohot hulahula parsiat. Asa hulanjuthon hami jo angka tulang da, gabe ma jala horas. Songon i ma di hamu angka bere nami. Tarlumobi ma nang di hela nami. Gabe tulang, gabe tulang. Ala tong do sapardalan hami. Sambil tatangihon hata ni tulangta on. Sian hulahula parsiat i. Ba tongtong do songon hatanta na bodari na boi sipatupaon nami angka dalan ni pasupasu ulos herbang. Olo tulang, olo tulang. Sitorop rambu i. Tongtong ma songon pardalan na satulang nangkin lima te. O, i do, i do tulang. Alai molo tung sada silompa ubi, dua silompa gadung, tung sada pe dapotan, sude ma hamu angka dapotan uli. Olo tulang, olo tulang. Gabe ma jala horas, parari hamu ma disi. Alai na parjolo tu hela nami ma manang tu boru nami. Oke, oke. Nion ma sada, nion ma sada. Ai si ma di tamiang nami, angka siganjang umur hamu angka amangboru, angka sigabegabe di ulaon tanganmuna angka amangboru. Las rohamu angka amangboru da. Iya, iya. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Hubereng hami nga tampak dison hela nami sahat tu hahaanggina sahat tu pahompu nami. Baen damang ma na hombar tusi ba. Asa hupasahat hami angka ulos herbang. Iya. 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 Ia, molo sian hami hulahula parsiat, sian dos ni rohanta na bodari, angka amang boru. Gabe, tulang. Lima ma na hupatupa hami, angka amang boru. Las ma rohamuna, angka amang boru. Molo nangkaning nga hudokkon alualuhon hamu tu Tuhan i asa anggiat gabe na niula nami jumpa olat ni on angka na nijalahan nami. I ma tutu, angka amang boru. Las diboan hamu do nangkaning angka raja nami songon parhitean ni pasupasu. Dalanmuna i ma antong martamiang. Asa anggiat las roha ni badan nami, las roha ni tondi nami, hami na tinadingkon ni namborumuna on. Raja nami, raja ni hulahula. Molo pe tung songon i na boi songon di angka manghamauliatehon di angka haroromuna. Laos songon i ma nangkaningan mangihut dohot di angka tulang nami, tulang na robo ate tulang dang i. Ompung nami marga Simalango. Ompung na basa. Hamu do tulang na robo nami. Ndang na gabe hurang hamu raja nami, manang na hami hurang tu hamuna, ndang hea hutanda hami hamuna tulang na robo nami. Jadi laos songon i ma nangkaning ate angka tulang. Molo pe saparmasuk nangkaning hulahula i sahat tu angka hulahula parsiat, hata nami hulahula bolahan amak nangkaning ma hata nami tong tu hulahula parsiat. Dos rohanta angka bere. Jadi songon i ma angka raja nami. Hami pe naeng ro ma hu jolomuna songon na pasahathon somba nami. Parjolo sahali sidohononku raja nami, ias ni roha nami ma bereng hamu di haroro nami. Unang bereng hamu nominalna. Molo hami angka raja nami, ndang maila hami sabotulna pogos na marhulahula i. Alai molo pe tung songon dia annon na boi tarpasahat hami annon raja nami, hu jolomuna songon napuran tiar nami, marhite di angka somba nami, so tung manarita badan, manarita nang angka partondionmuna. Songon i ma angka raja nami, soara nami tu hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, mauliate ma. Marhite tortor di angka amangboru, manang na taringoti i ma jo tapatingkos angka amangboru. Jadi songon i ma tabaen. Marhite tortor do i. Marhite tortor do baenonmu i, manang ro do ho mandapothon hami, i ma na sai di alaman i. Maksud tu angka raja nami dang i. Memang inna rohangku, jolo husingkopi hami ma jolo di angka somba nami annon, tauduti baen do tulang. Gabe, gabe, gabe. Asa marbatas-batas angka ulaonta i ate, na tulang da. Gabe. Inna roha nian, jumolo hinan do nian i, baru pe ro hamu manomba, inna roha nian. Alana singkop, jolo singkop do tong adat ni namboru nami on, patupaonmu tu hami, baru ro hamu marsomba. Jadi dos rohanta tulang? Iya, ro ma hamu dapothon i. Sarupa do tuhuk ni. Au tu, ai, tur marebas do nokko banda. Jadi songon i ma. Pete jo tulang, sabar tulang da, asa hupatutur jo sude angka anak na pinumpu sitondi mo tulang da. Jadi songon i ma, pande nami na malo. Sonari pe naeng ro ma hami borhat tu jolo ni hulahula nami songon na pasahathon parhitean ni somba nami asa dapotan amang pande nami. Tor taatur barisanta. Ndang adong ala ni sibaenon. Ndang ala ni sibaenon. Alai martangga jojorap parjongjongta. Ndang ala ni sibaenon. Martangga jojorap parjongjongta. Manggora ho parmusik. Hei, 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 mana? Iyo, ho, ho, ho. Jadi songon on ma tulang da. Gabe, gabe ma. Lo ma isi. Ai angka bere. Tulangta Siregar do bolahan amak dohot hulahula parsiat. Hulahula parsiat. On ma tulang hupasahat. Palea ma tu sian hujalo sadia godang pe hujalo do. Sian hulahula parsiat. Jadi songon on ma dang i di hamuna tulang nami. Na parjolo husungguli hami tarsingot di angka jambar. Iya. Tu tulang nami bolahan amak marga Siregar, boha jambar tulang? Pas dison angka amang boru. Tu Simalango. Nunga pas. Tu hulahula nami, hulahula parsiat nangkaning. Nunga pas dison angka amang boru. Sahat tu angka borumuna i ma pariban nami. Gabe nga marhabis nasida, nga adong disi. Tarsingot songon di angka ai sitiotio na hupasahat hami, boha raja nami? Nga hera singkop. Songon di haroromuna ma pasahathon tu son dong. Gabe jala horas ma raja nami. Gabe ma. Jadi, boha angka borunta, borunta. Borunta sada. Ai dia hamu borunta? Maksud tu ibotonta, ibotonta sada, ibotonta, ibotonta. Ibotonta, i dia ibotonta? Oh, i dia do. Ah. Nga loja tong. Ito. Upat ari ndang modom. I do angka bapana do bah. Na tu sampe non i lian sa rupa de. Na tu sampe lian sa. Boi ta. Iya. Boi ta mangkatai tulang. Gabe ma gabe. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami marga Siregar bolahan amak. Angka tulang na basa. Dison ro hami pahothon adat i do angka raja nami. Nian sabotulna patangkokhon nami do hamuna hu tonga ni bagas. Laos disi ma pasahathon hamuna angka hata poda asa anggiat tarapul roha nami, alai angka raja nami. Sesuai di angka partingkian do angka raja nami. Ndang na gabe mangorui angka sangap ni raja i da. Ndang na mangorui angka sangap ni raja i. Dison ma sude angka raja nami. Na pinungka ni na pinupus ni tondimi, na poran tiarna. Nga dison pe sude raja nami hupasada hami. Molo pe tung songon dia na boi tarpasahat hami tu raja i. Tamiang ni raja i ma pagomos, asa taruli hami dari marsogot na tininggalhon ni na pinupus ni tondimi da inang da, da nantulang. Mauliate ma angka amang boru. Jalang ma. Jalang ma. Pos roha nami, itur hapal be hamuna, ina ma sude. Oh, olo tulang. Mauliate ma. Abaga hubege hami tulang. Jalang, jalang sude. Las roham da bere da. Da bereku. I do. Ah, jadi songon on ma. Oke. Satangka. Gabe, gabe tulang, gabe. Asa pala sai hupangido. Olo tulang, olo tulang. Molo apala. Iya. Molo apala tangkasan na i, hami ma na ro sian sanasan. Olo. Hami ma na ro sian. Olo, olo. Satanggarubi. Oke, uduti ma tulang, uduti ma tulang. Alai manang na songon dia pe, on do angka bapana, molo tung sada pe ingkon pagilhononku do. Molo tung sada pe halak on do suruanmuna, on do bapana dison. On do inongna dison molo tung sada pe. Oh, nga sahat be tulang, nga sahat be tulang. Pasukan? Nga tulang. I do. I do na ho, on do pangalualuan ni on dison. Sala na hudokkon i bere. Ndang boi au ro molo adong angka ulaon las ni roha dison molo dijou ho nga singkop. I ma, i do na ho. Uduti ma tulang. Asa pala sai huuduti. Uduti ma tulang, uduti. Molo i angka pasupasu i, nga hupasingkop nangkin ate. Di angka napuran tiar i ma ke. Angka amang boru, hubereng hami do di las ni rohamuna. Di na pasahat napuran tiar. Dohot di sombamuna di na marhite tortor. Dohot na niula ni tanganmuna na pinasahatmuna. Adong do hata ni na matua tong na mandokkon. Asa tinarik hinahotorhotor binahen tu robean. Ro hamu manortor. Dibahen hamu tangan nami marbungabunga. Dohot na marhepeng angka amang boru. Alani ma tong amang boru. Tu jolo hamu dapotan aek na tio, tu toruan hamu dapotan pagagan na lomak. I ma tutu. Asa songon hata ni na matua na mandokkon, songon hata ni naung marujung namboru nami. Asa janggar jolo inna tu janggar pudi. Naung tapajolo namboru nami on siganjang umur on, sai umganjang ma di hamuna pinompar ni angka namboru nami na umpudi. Mauliate ma angka amang boru. I ma jo hatana angka amang boru angka dalan ni pasupasu dohot angka hata ni na boi hupatupa hami dohot angka eme na marlundu angka amang boru. Tu dia ma muse hita udutna angka amang boru? Inna rohangku angka raja nami, laos singkop do tor dapot tu raja i ma angka hasahatanna. Hasahatanna i ma? Hami ma mamenta. Olo tulang, amang parmusik nami. Adong hata ni na matua na mandok tinogu inna lombu tio. Binahen ma tong i tu panahatan. Baen sitiotio alai padomu damang ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Adong dipatupa namborunta. Jadi songon i ma. Angka dalan ni parjambaron, asa dos rohanta mambagi on di hita na manang maranggi. Dohot aek na tio, asa rap hita manginum on. Tu hamuna tulang nami Naibaho. Nang boru nami. Mauliate. Tulang nami Naibaho, marmadarus ma raja i. Idia hita. Hupasahat hami partingkian tu hamu angka tulang. Huboto angko mambuat ingananta. Nami. Ala nunga singkop di angka raja ni hulahula nami. Hami pe tong naeng manomunomu nama, baen amang panomunomuonna i. Mauliate ma. Jadi songon i ma. Andorang so pinatolhas pangkataion tu suhut bolon dison, i ma pamoruonta marga Simbolon di hita, asa taatur hian annon songon partording ni hita na ro dison, i ma pinompar ni ompunta Naibaho, suang songon i nang Si Raja Oloan, suang songon i dope na hudokkon nangkaningan i dongan samudar, na di huta on pe, suang songon i na sian Jumatungke, hita na sakeluarga. Pamoruon nami. Gabe ma raja nami. Nunga tolhas be hami di tonga ni alamanmuna na marsangap na martua on. I ma tutu. Anggiat ma tutu di angka parmeaman ni dakdanak ma on di inganan ni parhundulan ni angka na matua. I ma tutu. Jadi mangkatai ma hita tutu amang. Gokkon ninna joujou, gokkon do sialusan, gokkon do sipaimaon, joujou sialusan. Olo. Di na marsiala, di na matua dolok, saur matua, marnini marnono, iboto nami dison, i ma ompung ni Fernando Simbolon. Udut tusi, nunga be dison hami amang suhut bolon marga Simbolon. Jadi ala ni i antong. Tung pe songon on parjongjong nami, na ro hami sian pamupus sekaligus dohot rombongan nami. Asa las ma roha ni badanmu, las ma roha ni partordingmu. Olo tulang, olo tulang. Jala tongtong ma Debata na mangaramoti hita di na mamungka ulaon on sahat tu na mangujungi. Udut tusi, ia di haroro nami on, adong huboan hami songon angka silua nami annon, inna roha. Ba, parjolo ma jo ro hami pasahathon on, dung i annon, i ma songon ganti ni angka boras pir, dohot eme na marlundu. Gabe tulang, gabe tulang. Las roha nami tulang. Dung i annon, marudut ma muse manang mangihut ma angka na hombar tusi annon, boi pe muse annon tong huhatahon hami. Olo. Jadi ala ni i, boi ma tingki di hami jo, asa hupangido hami gondang nami naung sahat hami tu alamanmuna. Jadi na malo nami. Gabe amang, gabe. Nga ro hami dison, hulahula Naibaho pamupus. Suang songon i nang rombongan. Gabe amang. Di naung matua iboto nami dison ompung si Fernando. Antong ala ni i amang. Ala ro do hami. Adong na sian na dao, adong na sian jonok. Jadi maksudhu disi, unang pola baen ro do ahu sian na dao, unang pola songon i. Baen ma jo di hami asa marhalian hami sahali songon na pasahathon, molo tung adong na pasahathon angka boras pir, arang-arang dairi. Songon i ma. Gabe amang, gabe. Baen amang, baen. Somba, somba hulahulanta i, somba hulahulanta i. Rebat. Iya. Somba, somba. Jogo. Yo ho ho. Wah. Wah. Iyo. Nga i dia, nga i dia hamu angka boru i. Siu, siu na tulangta i, siu na tulangta i. Iya. Oke. Iya, beso. Iya. Iya. Lihat tuh, lihat tuh, lihat tuh, lihat tuh, Jo, lihat tuh, lihat tuh, Jo. Iya. Oke. Lihat tuh, nano ni jabu, lihat tuh ni jabu, lihat tuh ni jabu, lihat tuh. Horas, horas. Silua nami. Olo, raja nami, olo. Siboan-boan nami. Songon pataridahon. Tong do dohonon turut berdukacita, alai. Olo, tulang, olo, tulang. Selamat jalan ma di iboto nami, Ompung Fernando. Oke. Anggiat ma tu angka na di pudian na sude tu joloan ni ari on. Sai jumpang ma na niluluan, dapot ma na jinalahan. Jadi, naung hupasahat hami nangkaningan, i ma songon dohot na marrudang. Olo, tulang, olo, tulang. Hunti-hunti nami. Hatahononku saotik, amang. Ala nunga ro nangkin tolhas tu hamuna. Olo, olo, raja nami, uduti ma. Ala tapersingkat do acaranta on. Iya. Jadi, lapatanna i nangkaningan i, i ma eme na marlundu, songon na huboan hami tandok nangkaningan, adong do disi hau jabi-jabi, manang bulung ni jabi-jabi. Olo, olo, tulang, olo. Na marlapatan, songon hata ni na matua ma na mandok, asa mardangka ma baringin, marurat ma jabi-jabi. Horas ma di hamu saluhutna tondi madingin. Iya. Manumpak ma Amanta Debata Mulajadi. Emma tutu. Adong do nangkaning disi napuran, manang demban, demban si rara uruk. Iya. Asa na mangido do hami tu Amanta Debata, tu tinading ni iboto nami on. Saluhutna ma hamu dohot keluarga besar. Asa tongtong ma hami mangido dohot napuran tiar, asa di hita napuran tano-tano rangging marsironggongan, badanta padao-dao, sai tondinta ma marsingomgoman. Emma tutu. Suang songon i ma nangkaningan dohot angka arirang ni pining. Suang songon i nangkaningan dohot angka na asing dope, i ma di ginjang ni eme na marlundu i. Adong songon sanggar, asa adong ma hata ni na matua, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Asa sinur ma na pinahanmuna pinompar ni ibotongkon tu joloan ni ari on, gabe ma nang na niula. Emma tutu. Tung godang dope di angka na marhorang lobi. Mardomu muse nangkaningan, ba, songon eme na marlundu. Anggiat ma tutu i martangiang hami tu Amanta Debata, Asa dipasahat tu hamu tu hajolmaonmuna saluhut keluarga besar ni Ompung Fernando on. Dohot angka sisolhot. Ba, anggiat tu joloan ni ari on tutu asa marlundu ma i di hamu hajolmaon. Gabe marurat tu toru, marbulung ma i tu ginjang, mardangka ma tu hambirang, mardanting tu siamun, marparbue ma nang na niula. Na niula. Jadi songon i ma lapatan ni rudang na huboan hami nangkaningan. Jadi hombar tusi, kebetulan dison punguan nami. Hombar tusi, adong dope tongan non marudut baenon nami ma antong ulos sangkot. Jala pardalan ni ulos sangkot nangkaningan sipasahaton nami, adong do hata na mandok sidohonon nami tu hamu. Napuran ma sian Dairi, gambir ma sian Angkola, di bibir ma antong daina, di tolonan ma nang tabona. Asa sipasindak panaili, sipaneang holiholi. Asa mulak ma hosa loja. Jadi maksud nami annon di na pasahathon i hami annon ulos sangkot. Baen na roha, toho do i, arga do pasupasu. Ingkon halojahonon do mangalap pasupasu i. Olo, olo tulang. Pos roham tulang. Tong ma songon hata naung mamungka. Di jolo inna partogi, di pudi ma sipargomgom. Pargomgom ma hami. Jadi molo hupasahat hami pe annon ulos sangkot tu hamuna, tong ma hamu hot hundulanmuna di sude na hugoari hami. Hami pe ro pasahathon na uli, na uli raja nami, na uli. Dos tahinta raja nami. Mardomu. Goari ma raja nami. Tingki do waktunta. Jadi na huboan hami songon ulos sangkot annon. Ba. Lima ma tubu ni botongkon. Dua baoa. Olo, olo, nga be. Nga rade be raja nami. Tolu borua. Sada be ma. Lima. Nga be, nga be tulang. Jadi. Potong ma tulang. Ana, musikna. Jadi, tarsongon i ma ate, langsung ma ate. Jadi, olo, langsung ma. Na malo nami. Gabe, gabe. Sai annon i hape hamu, torlihat tu hamu, sai hape songon i ma. Naeng ro ma hami pasahathon ulos sangkot tu gelleng nami dison. Isi ma hamu, so ma hamu, hundul ma hamu. Hundul, ndang, ndang ialap, nangkaning nga ialap be pasupasu. Jadi dung sae tong dialap gabe ro sandiri nama tong pasupasu i. Oh, i do. I do. Pas di ba. Dapot ma tulang, dapot ma. Pinta ma, pinta ma. Jadi songon i ma, baen ma amang na malo nami na hombar. Oke, baen ma. Mauliate. Ndang na holan alani sian boru Regar ro ahu. Sian boru Regar dohot sian Naibaho. Alana boru Regar on boru Naibaho do on. Jadi, ba, ndang na holan pinompar ni imana di harorongku. Dohot do pinompar ni namborungku. Jadi songon i ma na marhahamaranggi. Jadi maksudhu, tung tipis pe i, uli ma rohamu. Asa anggiat ma tutu i manjou ma i mangkirap sian na dao, manjou ma i sian na jonok. Mantap pasupasu ma di hamu sude, las ma pamatangmu, las partondianmuna di hamu angka gelleng nami sude ate. Jadi adong saotik, saotik ma tambana, andorang so itambai dongan tubungku annon na di huta on saluhutna dohot angka rombongan, ba, songon on sidohononku tu ho nangkaningan parsaut. Gabe tulang. Mauliate ma amang, jalo ma pasupasu i sian Amanta Debata da. Boan hamu di tamiangmu raja nami. Pokokna, ba, bila porlu tong do annon hubaen tu kantungmi olo sadari. Pasahatonku do tong tu ho annon ganti ni na so sahat nang tu ho. Tong do lobi-lobi sian i do pasahatonku tu ho da. Dos roha raja nami. Jadi tong do uli roham amang, parsinabul ni berengkon mangelek au tu ho da. Tole ma raja nami, songon dia pe idokkon raja i, molo hami uli do roha nami. Oke, jadi na mangihut tusi di hamu sude pinompar ni ibotongkon. Lumobi ma hupanaek tu ginjang pinompar ni namborungku. Jadi bereng ma haroro ni tulangmu dison dohot rombongan. I ma na pataridahon las roha nami. Jadi sabotulna boi do annon gabe tarilo au muse sian las ni roha i. Tarsongon on adong pesanku. Na ri aha i memang parmoti ni ibotongku parranto Parapat omak ni si James, adong do husipku mungkin nga lupa ra ibana. Ndang diingoti, adong do hatangku songon on. Songon on. Dua laengku. Hugoari goarna da si Maju, si Jangkit. Tolu ibotona. Nallungkas, Naiminna Parpangururan dohot Simanullang. Tolu boru. Jadi sahat ma tu hamu sude angka na uli na denggan. Ima tulang, ima tulang. Lulu do rohangku. Di ho bere. Ama ni Fernando. Dua do hamu songon pat ni manuk. Alai tinggal ma. Tinggal ma sasada ho. Berengku Parna. Anggiat ma margogo ma ho tu joloan ni ari on. Lungun do rohangku. Ala sian na poso jojok do i solokku. Au do dongan tu rohamu, au do mangalualu hamu bere. Tapi songon on do parngoluonmu. Mauliate ma tong, mauliate ma tong tu Tuhan i. I pe tong do. Tabereng angka na asing i, na atik sian hita pe godang dope. Alai gabe ilungkon, gabe mantap pasupasu ma sian Debata tu hamu sude angka gellengku. Jadi adong pesanku tu ho. Berengku James paboa tu angka tinodohon na di Pulau Jawa. Adong do abangmu dua songon pat ni manuk, alai sonari sada ma songon sanggar mamunjung. Unang paluas sanggar mamunjung imana bere. Adong do hamu iga tubu ni ibotongku na James. Jadi tarsongon i ma da, pesanku da. Unang loas, unang loas sanggar mamunjung on, ndang boi. Adong do hamu. Songon i ma sian hami, hupasahat hami ma tu hamu, boti ma. Nga sae be hata sian hami, hupasahat hami ma tu hamu muse hasuhuton. Raja nami. Olo, olo. Olo, olo. Jadi raja nami, raja ni hulahula. Hami pe naeng ro ma songon na pauhon parhitean ni angka pasupasu na pinasahatmuna molo hami ingkon naeng do hami sombaon nami hamuna raja nami. Alai unang pajolo di hata papudi di angka uhum. Hulapit saotik hatangku angka raja nami, dia nunga ndang boi hugohi hami na di bagas rohamuna i. So tung gabe manarita hamu da tulang da. Daong, palias. Gabe ma jala horas. Ndang manarita hami. Jadi di hamu pande nami. Gabe amang, gabe. Di na naeng ma hami martahi songon di angka pasahathon songon somba ni uhum nami marhite di angka napuran tiar nami tu raja ni hulahula nami marga Naibaho, dapothon amang pande nami. Ai dia hamu angka boru i, topeng hamu sian barisanmuna, baga. Molo pe raja nami ndang boi hamuna, huarahon hami hu tonga ni bagas nami, termasuk ma idokkon patangkokhon hulahula. Raja nami, ulahonon nami ma di angka paradatonta i ate. Gabe horas, gabe horas. Mauliate, mauliate. Tor jumpa hian jo. Iso hamu, ete jo, ete jo. To. Jolo ro jo angka borunta jolo sabagak. Baen ma hatana, Amang, baen ma. Oke. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami marga Naibaho. Raja nami, raja ni hulahula. Nian sabotulna di holong ni roha nami na martulang i, naeng do nian jaloon nami hata poda sian hamuna di tonga ni bagas nami. Alai mangkilala ma hamu angka tulang di angka tingki. Molo na binupus ni tondimuna on, borumuna on, boanon nami do on hu tonga ni pasogit. Waktu do angka raja nami na mendesak. Molo pe dison raja nami, ditutupi hami songon di angka paradaton ni halak Batak i. Na pinupus ni tondim on, na pinungka idokkon manang di angka parmanomanoan. Hugohi hami ma i raja nami, marhite di angka na poran tiar nami ma hupasahat hami tu raja i, las ma roha ni raja i. Mauliate, gabe horas, andorang so hupasahat hamu. Jadi tong ma i tutu, mauliate ma di Amanta Debata. Naung sahat ma nuaeng kunci ni hombung i pasahat hamu tu hami. Buka hami ma lamari, mambuat angka mas, suang songon i ma angka sihol-sihol ni tangan manang jari-jarina. Naung sahat ma tongtongan i melalui ulaon sadari on ate, sipasahaton ma sonari. Mauliate, gabe horas. Marpangaju hamu tulang. Dapot jalang ma tulang ate. Jalang, jalang. Horas ma, horas, horas, mauliate. Las roha ni daging, las roha ni tondi. Jadi. Be hita kan? Di naung manjalo pinungka nuaeng. Oke, mauliate. Molo adong annon na hurang paboa hamu, boi annon tabagi-bagi na i pasahaton. Jadi songon i ma. Inna roha, ba langsung nama tu sitio-tio nama. I nama hulala raja nami. Olo tulang, olo tulang. Dapot ma tulang, dapot. Asa tor las roha ni natua-tua ni huta on. Parmusik nami. Tinahu ma inna i tio binaen tu panalongan. Baen ma di hami sitio-tio, las padou ma tu hasahatan. Di amanta raja, inanta soripada, na huparsangapi hami. Tarlumobi ma di hamu saluhut horong ni hulahula nami, mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo. Amang raja, inang soripada, parjolo huhamauliatehon hami di sude tingki na pinasahatmuna i tu hami. Tingki na arga na nileonmuna i. Ditinggalhon hamu do angka na umporlu holan mangeaki hami angka pinupus ni tondimuna on. Alani i amang raja, inang soripada, nang di hamu saluhut hulahula nami, mauliate ma parjolo hupasahat hami tu hamuna, sian hami bona ni hasuhuton pargellengonmuna. Mauliate ma di hamu. Las di bagasan tingki on ma naeng manjaha jujur ngolu hami di inanami naung parjolo pahorashon on. I ma Ompung Fernando boru Siregar. Ia ompung nami na margoar Ompung Pangasalan, na mangalap boru ni raja i, boru Sinaga, sian Sampetua, on ma na gabe bona ni ari di hami. Tubu ma sian on sada anak, na margoar Ompur Jauma, mangalap boru ni raja i, tong boru Sinaga, sian Sampetua, i ma na gabe parbona di hami. Tubu ni ompung nami Ompur Jauma, tubu ma opat anakna. Na parjolo Ompung Datik, na paduahon Ompung Pangasalan, na patoluhon Ompur Daulat, na paopathon Ompung Sanggul. Ampa Sanggul. Ia Ompung Sanggul na mangalap boru ni raja i, boru Samosir, sian Pananggalan, jala on ma bona tulang di hami. Tubu ni ompung nami Ompu Sanggul. Tubuna, tubu ma anakna tolu. Na parjolo siangkangan Ompu Jusup, si nomor dua Ompu Rese, si nomor tolu Ompu Parsaoran. Ia Ompu Rese na mangalap boru ni raja i, boru Naibaho sian Sidikalang, tubu ma sian i dua anak opat boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Siregar sian Muara. On ma na tapaadop-adop amang raja inang soripada di tingki on. Ia anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Naibaho sian Pispis. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni na mora i, marga Lumban Gaol sian Simanduma. Boru si nomor dua marhamulian ma tu anak ni na mora i, marga Nainggolan sian Lintong ni Huta, Samosir. Ia boru si nomor tolu marhamulian ma tu anak ni na mora i, marga Sigiro sian Sitabo-tabo, Samosir. Ia boru si nomor opat marhamulian ma tu anak ni na mora i, marga Manullang sian Binsara. Ia anak siangkangan na mangalap boru ni raja i, i ma boru Siregar, i ma na tapaadop-adop di tingki on amang raja inang soripada, Ompu Fernando boru on, tubu ma anak sian inanami on, dua anak tolu boru. Anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Simaremare sian Muara, tubu ma sian on sada boru. Ia anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Siregar sian Tanggarube, tubu ma sian on dua anak tolu boru. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni na mora i, marga Manullang, tubu ma sian on sada anak, jala on ma na gabe nini di inanami on. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni na mora i, marga Sinaga sian Ponsian. Tubu ma sian on sada anak, sada boru. Ia tubu ni boru siangkangan on mangalap boru ni raja i, boru Sidabutar Silalahi. Tubu ma sian i dua anak, sada boru. Ia boru ni boru siangkangan on marhamulian ma tu anak ni na mora i, marga Karo Sekali sian Berastagi, tubu ma sian on sada boru. Ia boru si nomor dua, tubu ni dainang on, marhamulian ma tu anak ni na mora i, marga Banjarnahor sian Simanduma. Tubu ma sian i dua anak, dua boru. Ia anak ni boru si nomor dua on, ia anak siangkangan mangalap boru Sitorus sian Mahato. Amang raja inang soripada, tong huboan hami di bagasan tingki on, asa boan hamu di tangiangmu. Di tingki on hami holan paima haroan nama sian pahompu sian boru nami on. Ia boru siangkangan, marhamulian ma tu anak ni na mora i marga Simanjuntak sian Negeri Lama, tubu ma anak sian i dua anak. Ia boru si nomor tolu manang boru siampudan, marhamulian ma tu anak ni na mora i marga Samosir sian Tomok. Tubu ma sian i dua anak sada boru. Jadi pungu ma sude pinompar ni natuatua nami on. Anak dua, parumaen dua, boru tolu, hela tolu, pahompu sian anak dohot pahompu sian boru 22 halak, nini dohot nono pitu halak, jadi pungu ma saluhut pinompar ni natuatua nami on 39 halak. Ia inanami naung jumolo pahorashon on, tubu ma di tanggal 15 bulan 5, 1935. Jala tutup usia ma inanami on tanggal 3 bulan 4, 2025. Jadi marumur ma ina na huhaholongi hami on saonnari 90 taon. Jadi di angka damang dohot dainang, antar songon i ma jujur ngolu na boi hupatorang hami di bagasan partingkian on. Molo tung adong na hurang amang raja inang soripada, hami sian bona hasuhuton, rade do hami na naeng paturehon jujur ngolu ni inanami on. Na paduahon rajanami, aek tung dia na jolo, molo tung adong taringot utang piutang ni inanami on, hami sian bona hasuhuton rade do na naeng mambayar, alai ro ma hamu tu jabunami. Tarsongon i ma boaboanami tu hamu amang raja, tu hamu inang soripada. Songon i ma hata sian hami bona ni hasuhuton di na manjaha jujur ngolu. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Horas ma di hita. Horas, horas, horas. Sabotulna nian, unang dilangkai pat na pudi pat na jolo asa martanggojojoran songon parpeak ni tarsingot di angka panggoraan ni angka hulahula. Ala ketepatan, na biasa i na di huta on, ala adong do di angka arisan, jolo simpul do i na mangan asa masuk arisan. Saonari hupasahat tu arisan ni dahahang on partingkian, maralus hamuna. Uduti ma, uduti ma. Jadi songon i ma di hamu naeng laenami hasuhuton. Gabe, gabe ma, gabe. Ro do hami son naeng, i ma songon dongan arisanmuna, asa Simbolon. I ma songon na pasahathon sesuai angka na dasarta. I ma na marsiala, na lak Tuhanta do nuaeng na tuatua tu satongantonganta. Siala ni i ale lae, sai tong ma dilehon Tuhan hahipason di hamuna. Sai tong boi sehat-sehat hamuna, songon paborhathon na tuatua tu satongantonganta. Siala ni i molo tung songon dia pe songon angka na dasar pasahatonnami, hita do mambahen balga dohot gelleng. Songon i ma sidohononku tu hamu laenami, mauliate ma. Jadi mauliate ma, songon i ma di hamu bona suhut. Ro do hami dison nuaeng sian arisanta Siregar, boru, bere, ibebere na adong di huta on. Ala huboto hami di na marhabot ni roha hamu. Laos on ma parjongjongnami amang suhutnami na patuduhon sisada arsak, sisada lungun nang sisada las ni roha do hita. Jadi taringot tusi ma bona suhutnami, tapatupa do anggaran sian dos ni rohanta i. Asi ma i tu sira, tonggi ma i tu gula, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Dipu-dipu dia ni namborunami on, anggiat ma sai dapot na niluluanmu, jumpang ma na jinalahanmu tu angka tingki na mangihut. I ma ra hata saotik na boi tarpasahat hami tu hamu bona suhut, mardongan mauliate. Jadi boha, Simbolon, tajalo ma gondangta manang jolo diampu nasida ma. Oh, ampu ma ang. Naeng marsijalangan hami dohot bona suhut, baen damang na hombar tusi. Jadi, nunga, nunga. Jadi songon i ma. Mama. Jadi, toe ma, taatur ma muse parjongjongonta, asa tuju hulahulanta. Oke. Jadi songon i ma di hamuna bona tulang nami marga Samosir. Bona tulang nami marga Samosir, hupasahat hami ma raja nami partingkian tu raja i. Asa maralus raja i. Alai sambil taatur parjongjongonta da. Sambil taatur parjongjongonta. Samosir. Boha amangboru, langsung ma ndang pola marpanomu-nomuan, langsung ma jongjong hami, songon dia do nuaeng. Maksudhu naeng manjalo do pe. Gabe, gabe, gabe amangboru. Jadi, toe, tatomu-tomu hulahulanta. Dapothon amang pande nami, asa hutomu-tomu hami hulahula nami. Langsung ma, angka siboan. Horas, horas, horas. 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 Jadi songon i ma, dos ma rohanta, saling-saling tutur hita ate di hita na sisada pargellengon maradophon marga Simbolon. Sesuai di angka panjouon, ala sian Samosir angka parjolo, sian angka ma jo parjolo ate angka di hita angka sapardalan. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di bagasan parjumpanganta di hamuna keluarga besar amangboru nami marga Simbolon. I ma na marsiala naung parjolo dialap Tuhanta sada natoras na tahaholongi sian tonga-tonganta. Marhitehon i ma angka amangboru, paboahon nung sahat hami di pogu ni alamanmuna. Gabe tulang, gabe tulang. Adong do diboan angka inanta di angka hunti-hunti nasida marhitehon angka boru i pir. Dok rohanami angka amangboru, andorang so mangkatai hita, asa parjolo ma jo hupasahat hami songon parbue pir ni hunti-hunti ni angka inanta. Gabe tulang, gabe. Pande nami, pande na malo. Asa hupasahat hami jo parbue pir nami marhite pargellengon nami marga Simbolon, baen jo amang musik na nombar muse. Horas, horas. Kebetulan, nian annon pe i, boha hamu angka boru? Angka boru nami, tarlumobi hamu nangkin ison. Ala hubereng nangkaningan adong do ipapungu hamuna dalanmuna mangurupi angka paribanmuna on. Boha, nunga ma pasahatonmuna sekalian manalam, boha do? Manang na dohononmuna do hatana? Annon ma? Oke, gabe, mauliate. Jadi laos songon i ma angka amangboru. Mamangke di angka partingkian, sesuai do angka waktu. Nian ndang hudokkon hami ala ni dalan. Alai i do deba. Aek dia cuaca. I ma da. Kebetulan nian molo hami angka na ganjang mangkatai do nian, alai angka mereka situasi hita. Molo pe di angka na simpel-simpel i tapangke te angka amangboru, dos ma rohanta. Amangboru, di bagasan partingkian on, marhite di parrohanami, digokkon do joujou-muna nunga sahat hami di pogu ni alamanmuna na marsangap na marjua on. Marhite parbue pir naung hupasahat hami. Asa dohononnami ma tutu songon pandohan ni na matua i, asa boras sabur-saburan ninna di atas ni pinggan pasu, di pudian ni natorasta na taholongi on, sai gok ma di hamuna nang angka pasu-pasu. Ima tutu. Las mardomu tusi ma angka amangboru. Sasintongna songon i ma di angka dos ni tahimuna. Molo hami hulahulamuna, tarlumobi hami bona tulang marga Samosir on, partonon do hami sian Samosir. I ma da tulang. Alai nga songon i angka dos ni rohamuna. Lima do ianggo na margoar tohonan na dipangido hamu. Olo tulang. Marhite na amangboru, las ma roha disi di pangidoanmuna molo dung sisada tahi hamu. Alai angka amangboru, dohononnami andorang so pasahat hami angka partingkian tamiangnami. Didok angka na matua, asa sada silompa ubi ma inna, dua silompa gadong. Molo pe sada hamu na hasahatan ni angka parhitean ni pasupasunami annon, sude ma hamu angka amangboru naung dapotan uli. I ma tutu. Marhite ni i ma angka amangboru, ia parronami sian bona tulang. Lima ma songon ulos parhitean ni tamiang na laho pasahat hami. Sada ma i tu ianakhon ni namborunami on. Gabe. Pasupasu i dohot rohanami, hamu ma ro mangalap ate. Gabe tulang, gabe. Na uli tulang, pandenami, pande na malo. Gabe. Pasahat hami parhitean ni tamiangnami marhitehon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang maradophon pinompar ni namborunami on. Baen hamu musik na nampar tusi. Horas. Amangboru, molo hatana sahali mandok hami, alai hupasahat hami ma jo angka parhitean ni tamiangnami i. Olo tulang. Sian hulahula parsiat marhitehon laenami Ama Pani. Olo tulang. Molo pe na gabe disorpi hamu, ala tangkas nangkaning pas ma di Palembang lae i nangkaning laho tu Jakarta, ditelepon hami, jadi i do umbahen ndang boi na ro. Alai molo ulos on ingkon kirippononmuna do sasahat. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi songon i ma angka amangboru, marhite parrohanami, i ma marhitehon hulahula parsiat sian na marhahamaranggi, marhitehon laenami, Bapak Pani, sada ma annon on tu lae dohot ibotonami. Parhitean ni tamiangnami marhitehon ulos sitorop rambu on, baen amang musik na nampar tusi. Na boi tarpatupanami marhite haroromnami angka hulahulamuna. Na naeng sidohononnami na parjolo tarlumobi di hamuna saluhutna angka pinompar ni namborunami. Gabe tulang. Asa didok angka na matua, balintang pagabe inna na tinonda sitadoan. Ingkon na olo do hamu, asa gabe hamu, ingkon na olo do hamu marsipaolooloan. I ma tutu. Marhitehon i sai hupaihutihut nangkaning. Molo hami Samosir on nga mulak-ulak, hami bona ni ari, bona tulang sahat tu angka hulahula na marhahamaranggi. Ai songon na loja nangkaning hubereng amangboru parsinabulon manggorai hamu angka suhut i. Sambil parrohahon hamu antong. Ai molo bagak ulaon on, ndang bagak ni parsinabul i. Bagak ni ulaon do i. Alai molo sursar ulaon on, i do parsinabul na so hasea, santabi da angka amang. Gabe, gabe. Jadi asa parrohahon hamu antong, mulai nangkaning sai loja manggorai, hape i ulaonta do ulaon. Manang pargellengonnami do hamu, asa hupasingot hami hamu. Naeng do molo hamu na marhahamaranggi bohasa singkop jalu i angka ulaon on. Jadi ma pangido hami, apalagi angka raja ni dongan tubumuna naeng diparaja hamu na gabe parhata na maradophon angka raja ni hulahulamuna, asa sambil parrohahon hamu marsitangitangian hamuna di goragora ni dongan tubumuna on. I ma pangido hami angka amangboru. Na paduahon hami pe molo sasintongna nian di minggu saminggu naung lewat, ro do tuson ibotonami dohot laenami nian Ama Pani. Alai didok ndang jumpa inna dohot natoras on, namboru naung parjolo on. Ndang huboto hami manang naha, didok inna di pardalanan. Alai ro do halak i tuson. Jala tangkas do memang boto hami di bagasan parsahiton nunga sadia leleng namboru nami on. Alai molo huida hami do nangkaning jujur ngolu, marumur ma namboru on marsiapulu taon, sangat luar biasa. I do, i do. Molo didokkon angka parjamita inna pasupasu nama i. Ndang huboto aekna manang na hulahulana nuaeng hamuna songon na biar roha ni angka gelleng on, ndang huboto. Adong dipapungu angka paribanmuna on nangkaning marhitehon hami dalan na mangurupi hamu. Amangboru, manang tung songon dia pe i, otik inna ndang sihataon godang sipujion. Alai unang ida hamu marhite di angka pambahenan, alai ida hamu ma songon dia holong ni roha ni angka paribanmuna on mangihuthonon hami angka hulahulamuna. Sai anggiat ma ansin ma inna tu sira tonggi tu gula pangkeonmuna i, tarlumobi ma di angka na laho pasingkophon saluhutna ulaon ni namboru naung saur matua on. Pasahat ma namboru. Salaphon ma. Olo. Parrohana. Oke. Jadi, songon i ma angka amangboru. Gabe tulang. Di angka na marlobi hurang, di angka pandohan, asa marsianjuanjuan hita da amangboru. Gabe tulang, jadi, gabe ma tulang. Songon i ma ala sai hubereng angka hami sian angka pardalan on pe sai mangido waktu ni angka top, dos do nian hami. Partingkian on pasahat hami ma jo hita angka sipardalan bah, mauliate. Sahali. Di hamuna angka amangboru nami dohot namboru nami. Di partingkian on ro hami marga hulahulamuna Samosir, Sinaga dohot Sinaga. I do, i do tulang, i do. Las roha nami. Hubereng hami dapot jumpa di hamu songon dok ni natuatua, tampakna tajom na rimintahi gogona. Asi ma roha ni Amanta Debata. Sai dijalo Debata ma namboru nami on di tangan siamunna i. Jala sipartangiangan on di hamu angka pinomparna. I ma tutu. Angka amangboru dohot namboru. Nangkiningan i hupaihutihut jujur ngolu i. Dua anak, i do tahe? I do, i do. Tubu ni dainang on dua anak. Olo, jadi na hudok i sian angka amangboru na burju. Molo angka tinodohonmon, ndang na matean ina halak on. Ndang na matean ama. Adong do hamu amana, adong do hamu inana, ginsak ni namboru nami na burju on. Jadi tangiang nami dompak Debata. Asa jumpa songon dok ni natuatua, sibulung ni bulu tingko ratarata, marhite i partuon namboru nami on. I angka na umposo di pinomparna marsogot haduan, sai ma angka na lungun, ro ma angka na jagar. Jadi di partingkian on pe angka amangboru, tong do sungkunon nami hamu. Molo hami Samosir, hata ni Samosir do amangboru da, na huhatahon on. Ala au parbonaan, au bona ni ari, ndang sai 200 ulos molo i Samosir songon on. I do tulang, na pas do i tulang. Jadi ala sijumpa solut do na ro. Isi tano ni jege, isi langit jinujung inna, angka amangboru na burju. Amang namboru na lagu, husungkun ma hamu. Hamu do mambaenkon sian i na pinatopmuna i manang na hami, asa huboto papeakkon amangboru. Jadi molo hami angka raja nami, songon dia ma didok raja i, asa las roha nami angka na pinupus ni tondimuna on, songon i ma raja nami. Gabe ma jala horas molo songon i angka amangboru. Jadi hami pe ma, gok ma roha nami. Jadi na hudok i sian angka amangboru, sada ma hu tubu ni namboru on anak, gabe ma jala horas. Hatangki, Amanta Debata ma saluhut manggohi pasupasuna parmusik nami. Gabe, gabe. Baen hasasahat ni ulos siganjang rambu on tu amangboru nami, namboru nami on. Isi ma. Isi ma hamu, isi ma. Isi ma. Molo angka gellengmon, amangboru, bege jo amang Henny. Tangiang, tangiang, bo. Molo angka gellengmon, ompungku do on. Deba. Adong deba inangudangku, adong namborungku, ndang i do angka gellengmon. Jadi songon i ma angka amangboru las ni rohanami. Da. Tangiangnami dompak Debata. Jumpa ma di hamuna silamlam huruk-huruk, silamlam huruk Toba. Tataruhon annon manang na marsogot namborunami on hu inganan na parsitongkinan i. Pos rohanami marga hulahula, dakdanak unang adong marungut-ungut, ingkon sude hita ingkon marlas ni roha da, amangboru da. Ima tutu. Jumpa ma di hamu songon nidok ni natuatua, artia bona ni ari sipahasada do molo bona ni bulan. Pininta pinasu ni ulaonta sadari on, ingkon tubu di hamu anak na malo mansari, boru na boi pangalualuan. Songon i ma hata na jonok sian hami marga hulahula, Samosir, Sinaga, Sinaga, mauliate. Dua, ari pe angka rajanami. Naeng ro ma hami mandapothon raja i marhite di angka songon somba di uhumnami. Sabotulna angka rajanami ndang ala ni na adong di sibaenon. Alai molo ro huti angka rajanami, adat do na gelleng, adat do na balga. Iboto hami do adat. Alai molo pe ndang boi hugoki hami dongan na di bagas rohamuna i marhite di angka songon napuran tiarnami tu hamuna. Las rohamuna angka tulang. Ba songon i pangidoannami. Dos ma rohanta ate hita sapardalan. Alai tarbuti saotik ate amangboru. Ba ma tulang baen. Na mamangke tingki do tong hita, laho hutangi hami do suaramuna naeng ro hamu mandapothon hami, na laho manomba hami angka hulahula. Olo tulang, olo tulang. Amangboru didok rohanami. Di na ro hamu marsomba las disi ma hamu hupoholpohol hami ate amangboru, ndang pola mulak be hami annon. Na uli tulang, na uli. Gabe, gabe ma amangboru. Jadi songon i ma pandanami. Gabe amang, gabe. Di na naeng ma hami borhat songon na laho pasahathon somba ni uhumnami tu angka raja ni hulahulanami. Bagak be hamu pandanami, dapothon ma. partingkian on nunga hujalo hami marhitehon jambar sangap, marhitehon jambar na marmiakmiak. Sai anggiat ma tu angka na marangit on angka amang marhite tamiangnami, marmiak ma i angka tano ulanmuna pasupasu ni Amanta Tuhanta Debata. Laos songon i ma angka amangboru marhite di angka sitonggitonggi naung dipasahatmuna maradophon hami, asa tonggi ma tutu panalianonmuna tu ariari naung mangihut on. Amangboru, las di bagasan partingkian on dipatarida hamu do di angka balga ni rohamuna nang holong ni rohamuna maradophon hami angka hulahulamuna. Tarida do angka amangboru angka na gomar sara gogo mangula hamuna marhite di angka baenmuna. Didok angka na matua, nihutur na dangkadangka, tumadekdek ebengebeng. Hatamuna amangboru holan marsomba, alai gok do dibaen hamuna tangannami mardongan hepeng. Sai anggiat ma angka amangboru tu angka na mangihut on, hami pe sian angka hulahulamuna, hulahula bona tulang sahat tu parbonaan bona ni ari, martamiang tu Amanta na martua Debata. Asa didok songon na didok angka na matua i ma tutu dohononnami, asa siganda sigandua ma inna urat ni podonpodon. Na sada gabe dua, dua 36 ma pasupasu di hamuna marlipat ganda tu angka ariari na mangihut on. Amangboru, tung songon i pe di angka na mangkalashon pambaenanmuna maradophon hami saluhutna di angka raja ni hulahulamuna, las ma roha ni daging, las ma roha ni tondimuna. Boti ma angka amangboru. Mauliate ma raja nami. Boha amangboru, nga boi sahata sitiotio na i? Hami do mangido. Antong pande nami, pande na malo. Asa nitaho mual tio inna dibaen tu panuhatan, las pamurian ni dibaen inna tu pariboras. Baen amang sahata sitiotio, padomu tu hasahatan, asa hudokkon hami tolu hali horas. Dapot ma amang. Horas, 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 horas. I do. Jadi, hupasahat hami ma muse nang tu hamuna hulahulanami na marhahamaranggi Naibaho. Boha tulang, boi boan hamu tulang asa hudokkon beremu mangurupi hamu manaruhon. Bapa na marhahamaranggi. Ise do na opat i, na ginjang i? Eda. Kian tu hamuna bapanami na martinodohon. Na ginjang. Kan opat, opat. Opat i. Ba i unang nigora do ompung hape mangaradi halak i, singa i rangkum beningon hape nga be memahon halak i san. Ate. Muse tu bapanami na martinodohon na parjolo Pandeangan. Hulahulanami Pandeangan, bapanami na martinodohon. Bapanami na martinodohon, Manik, Manik. Hupasahat hami rajanami partingkian tu raja i. Hulahulanami bapa na martinodohon. Manik, baru. Baru Siahaan. Hulahulanami na martinodohon Siahaan. Harahap. Silalahi Harahap. Jadi lanjut ma muse tu hulahulanami, hulahula naposo. Ingoti. Katarak ni anak. Oh, berarti otik do te, hulahula naposo otik do. Oh, gabe ma jala horas. Jadi tarsingot tu angka hulahula te. Marsipasingotan hita ndang adong be. Eh? Oh, gabe ma jala horas. Jadi molo nga singkop saluhutna tu raja ni hulahula, sonari hupasahat hami ma muse partingkian tu hamuna. Borunami boru matua, laos mangihut ma dohot di angka simatua ni borunami. Hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Ma, di hamu hulahulanami marga Simbolon, marhite partua ni dainang simatuanami on, hami sian simatua ni borumu marga Sinaga. Tung tor so piga pe hami tulang, angka ni on helamuna marga Sinaga. Las ma rohamu, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Boha bahenon, songon i do partingkian. Boha bahenon, songon i di hami angka pinompar ni tondimu on, anggiat ma tu angka joloan ni ari on, jomuk-jomuk angka pangomoan, las rohamu ni badanmuna, las roha ni tondimuna, di hami haroromuna. Songon i ma pinasahat tu hamuna marga Simbolon, hulahula nami sian simatua ni borumu. Hata on hata tambahan. Mauliate ma, mauliate amang boru, mauliate. Sisada hata mita, ala adong dope angka doranta, asa pasahat ma jo pangkataion tu nasida. Nah, di hamu tutu boru nami, asa baen hamu jo hatanta. Baen hamu nang boru, amang boru. Jadi, mauliate ma di hamu hulahula nami Sinaga. Ala dipatinggal hamu do hami borumuna. Jadi, di besan nami Ompung Desna, tung songon on pe parro nami besan sian borumuna, boru Sinaga, na turut do hami berdukacita di parborhat ni nantulang on. Otik so sadia na boi tarpapungu hami na turut berdukacita. Songon pandok ni natuatua, ndang sundat pudun inna, nang so sangkot jadi palia, ndang sundat uhumna hami borumuna, boru Sinaga, boru, bere, ibebere, nang pe pambahenan nami so sadia. Jadi tu lae nami, bapak ni si Eni, lae, mansai las roha nami mamereng hamuna di dos ni rohamuna di parborhat ni nantulang on. Marhahamaranggi dohot marboru, molo hubereng do lae perjuanganmu lae, laengku, salut do au lae. Sai anggiat ma tutu di pudipudian ni nantulang on, saluhutna hamu songon pandok ni natuatua ma dohonon. Horbo ni baniara ma inna di babara di palua, di bagaga ma intong di balian. Di pudipudian ni nantulang on sude hamu sinadingna, tu dia pe hamu tongtong mangalangka, sai unang marmara, unang ma mahua. Tongtong ma dapotan parsaulian. Songon i ma hata sian hami boru, ditambai dongan. Adong dope? Mauliate. Nga be, nga pasahat sigiro pe. Mauliate ma di hita di punguan na lolo. Nunga taboto di bagasan sadari on i ma parmonding ni ompung nami on. Ro do hami tulang, beremu nang songon i angka marga Sigiro sude. Tung pe so sadia hami son, ndang torop hami tulang, angka situasi do na mambaen. Tulang, iboto hami do anggo selama on tulang. Pambahenanmu tu hami. Mansai burju do ho tulang tu hami. I do umbahen na tulang, songon dia pe usahahon hami ro tulang mamereng ompung nami on. Tirutirui hami tulang. Jadi hami, iboan hami do dison tulang, iluman etek nami tulang, songon silua nami. Tung so sadia pe tulang na binoan nami. Sai Tuhanta ma tongtong ale Tuhan, Tuhan ma tongtong na mangaramoti hita. Songon hata ni umpasa na mandok, pinantikhon hujur ma i tu topi ni robean. Tung tu dia pe haduan mangalangka, tung partording ni ompung nami on, sai Tuhanta ma tongtong na mangaramoti hita saluhutna. Ima tutu. Mauliate ma. Mauliate. Di hamuna saluhutna angka raja ni hulahula nami. Gabe amang boru, gabe. Nangkaning i panjouon nunga tuhung hupaihutihut hami, taringot tu hami angka borumu, dijouhon hamu nangkin si boru Ria, si boru Torop. Pas do i angka raja nami, i ma di parjongjong nami di partingkian on. Olo amang boru. Alai molo sidohonon nami tu hamuna saluhutna angka raja ni hulahula nami. Bege ma tulang. Olo. Angka tulang. Tangihon amang borunta. Angka nantulang, molo hami saluhutna angka pamoruonmuna. Na somba do marhulahula elek tu hamuna saluhutna. Alai molo pe, molo holan tangan marsomba, na boi tarpasahat hami maradophon hamuna saluhutna angka raja ni hulahula nami. I dope angka partingkian na pinalumehon ni Amanta Debata tu hami saluhutna angka na pinupus ni tondimu. Alai marhite i tulang, di parmonding ni on, nantulangkon naung saur sarimatua on. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, ditangihon ma nangkaning angka tangiangta, mulai sian tangiang ni angka raja ni hulahula. Ima tutu. Sahat tu hami saluhutna angka raja ni pamoruonmuna. Dipasauthon ma saluhutna i, sai tuat ma i tu simanjujung, ampe ma i tu abaranta angka pasupasu i. Sai jumpa ma tutu angka na niluluan. Tarida ma angka na niusoan ni hita saluhutna angka na pinompar ni on dainang na burju on. Sai anggiat ma marhite tangiangta, tarlumobi tangiang ni hami saluhutna angka borumu. Molo sahala ni on nantulang on, ingkon na gabe sipartangiang on tu Debata. Ima tutu amang boru. Asa na gabe muba di hita angka pansarian. Ala naung dos roha ni hami angka gellengmu. I do, ingkon engkel do, ingkon las ni roha do mamboan sude, ndang na ala ni na gaib. Ingkon i do. Asal las roha, nunga be sude nang salpu, anggo utang marsogot ma i. Jadi di siala ni i angka tulang, ompung, ro hami marsomba tu hamuna. Maradophon hamu angka hulahula i. Molo tung lam moru pe angka jambulan ni kumismuna i, pola marsungkun, ndang hansit rohamu i. Ai i do na boi baen hami. Alai amang pargonsi nami, asa husomba hami sian unduk ni roha dohot somba nami na unduk, baen ma jo gondang somba i tu angka tulangkon ba, angka na burju on. Angka na marjingjing marboru do, hela, marboru do dokkon. Parhela pinajingjing, parboru pinaoingoing. Baen ma. Iya, dapothon, dapothon. Manguduti angka amangboru, boha hira-hira. Nga, ai dia, ndang salah. Ai dia. Ndang margondang inang i. Jadi songon on ma tabaen i. Ndang adong pola margondang pasahathon i. Alai na rohangku tarsongon on ma. Molo on ndang margondang on, i do asa marnidok. Molo gondang, ia gondang songon dia pe boi do asa dipambaeni. Jadi molo ndang gondang, ingkon holong do hita pasahathon tu angka gellengta. Jadi songon i ma angka amangboru. Molo di luat on songon i, dangka di luat on ma, songon i pangidoan nami, songon i ma tulang. Manang di angka ulos sitorop rambu, ndang boi hamu angka amangboru huganupi hami hamuna boru nami boru matua, dohot di simatua ni boru nami saluhutna, ndang boi hamuna huganupi hami. Alai las ma rohamuna angka amangboru. Di na taronjar roha nami pasahathon i, uli roha nami, laos ias roha nami, ias ma rohamuna manjalo, dos ma rohanta. Songon i ma suara nami tu hamuna saluhutna angka amangboru nami, mauliate ma. Mauliate ma tulang. Pola dope alusanta ndang berarti si marganjang-ganjang annon. Ndang be. Jadi dos ma roha. Inna roha tarsongon on angka amangboru, dang i? Sabotulna hami pe manjalo boi. Alai ala hamu do na masuk, boha molo hamu jo amangboru manjalo jo. Ndang songon i? Gabe, gabe. O, gabe ma jala horas. Amang parmusik nami. Ala unang sae tortor nami. Marsisiuk-siukan do hami dohot angka hulahula nami on. Baen ma sitio-tio hasahatan. Gabe, gabe, dapothon amang pande nami. Gabe amang, gabe. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Dapot, dapot. Na parjolo tu. Dipasahat hami ma muse tu na tua-tua dohot STM dohot pemerintah setempat. Marlas hamu raja nami. Dipasahat hami ma tu na tua-tua dohot STM dohot pemerintah setempat. Jadi santabi ma punguan habot ni roha, punguan saur matua na pinarsangapan. Di bagasan partingkian on amang, ro do hami donganmu na tua-tua di hutanta on. Pataridahon na sada roha do hita, di naung saur matua ni on omakta on. Jala nia tulang na basa, di bagasan partingkian on di haroro nami. Molo pe na hurang, hurang ni angka parsahiton ma di hita saluhutna. Di bagasan partingkian on, di na sada ina do hita. Didok sisada dos ni roha do hita, didok ni roha. Di parlao ni nion natorasta on. Molo hami na mandok unang ma dipanumpaki nami bereng hamu tulang. Molo hami di haroro nami ma. Hami na mangido tu hamu anggiat ma. Molo pe tung adong tulang na basa di bagasan roham angka na lungun. Songon hata ni na matua do dohonon nami. Sasalpu ma angka na lungun, dapot ma di ho tulang na basa angka na jagar pasu-pasuon ni Amanta Debata. Di bagasan partingkian on di hajongjong nami tulang na basa dohot di hamu bona suhut marga Simbolon. Di haroro nami. Dipatupa hami do sian dos ni roha nami. Dalan nami mangurupi hamu dongan nami na tua-tua na paboahon na sisada habot ni roha hita. Amang tulang na basa, otik so sadia annon na tarpatupa hami. Asa asi ma roha ni Tuhan Amanta Debata tu ari angka na mangihut. Dapot ma di hita angka ulaon na marharoan tu ari angka na mangihut. Otik so sadia annon dohonon nami ma songon pandok ni na matua sian angka na tua-tua. Sititi ma sigompa, godang-godang pangarahutna. Otik so sadia annon na tarpatupa hami sian atas nama na tua-tua. Amanta Debata ma na manggohi di hita pasu-pasuna. Hupasahat hami ma tu dongan nami na manguduti angka ulaonta. Mauliate. I do tutu, mangkatai ma hita. Taringot tu STM-ta, sesuai do anggaran dasarta di STM-ta, molo tung pe na hurang lobi annon di parkiraanna, ba boi hita muse marsitaringotan tu minggu na naeng ro. Ba i ma tutu sidohonon nami tu hamu, mudah-mudahan ma di pudian ni ari ni namboru nami on, lam tu sehatna ma hamu angka pinomparna. Dapot na niluluanmu, jumpa na nijalanganmu. I ma sahat nami, mauliate. Asa hujalang hami jo. di bona suhut, baen ma jolo na hombar tusi. Horas, horas. Amang pande nami. Tinahu aek tio dibaen tu panuhatan. Baen ma sitio-tio i, las sampean ma tu hasahatan i. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Nyo jambar ni lorong opat. Lorong opat. Ma so sahat nangkin pangalo ni huria. Ala adong do nangkaningan sian raja ni hulahulanta i marga Siregar, i ma ulos saput, dohot sian tulangta Naibaho. Adong do dipasahat songon tutup batang. I do asa hudok nangkaningan asa dison hita sude. Jadi ingkon hita do mambuat keputusan ni on. Ndang boi au, ndang boi sahalak. Ingkon dos ni roha do tong mambuat keputusan ni on. Jadi na rohangku tarsongon on ma. Ala dainang on nunga be marujung. Antong ingkon buatonta ma saputna on. Jadi asa dos rohanta, molo ina do na monding, berarti siampudan manarik saputna. Na ginjang i? Ai ginjang be baen be, Bang. Oke. Jadi nama? Nah, lo mi rohana jo. Nah. Betul, betul. Songon on ma dokkon. Maksudhu dokkon ma hatam, i do na hudok. Jadi songon i ma. Nunga be dos roha ate. Molo pe ndang dison ketepatan, paribanmuna deba nai, alai nga dos be roha nga ho be mambuat saput ni omanta on dang i. Pette jo, pette jo, pette jo, ne. Paima jo. Ia asing ma jo i. Jadi songon on ma. Di dos ni roha. Nangkaning nunga be sai masigulu-gula tarsingot na mambuat di angka saput ni dainang on. Ala songon i ma jo partingkian. Ndang boi dison saluhutna angka paribanmu kan. Alai manang songon dia pe on, ingkon tong do tu hamu na marpariban mambuat on, tutup batang on. Inang. Buat ma ulosmu on, Inang. Alai na mewakili anggingku do au, borum siampudan i, Mak Stephen Sinurli da, Inang. Ndang au, memang anggo di hami parborhat ni Inang 2 taon na lewat nga adong di hami. Jadi Inang, selamat jalan ma Inang, bereng ma pinomparmu on. Setia, sian na dao, sude do ro mamereng ho, apalagi ma anakhonmu on na sarantop rapat, rap do tongganengkon, dua si do Inang baonkon, i ma setiana mandongani tongganengkon, anakhonmu on, ala naung laho do tongganengku, laengku, bapak ni si teh. Jadi kebetulan pahompumi pe ndang boi ro, ndang na alani tois, Inang. Selalu do komunikasi au mulai ari Jumat, ari Kamis, Inang. Komunikasi do au torus dohot imana, alana termasuk magodang di jolongku do i. Jadi pas do na didokkon ni angkangkon nangkaningan dohot ni on tongganengkon. Memang molo hami ndang hea pola ipisa on, dianggap on do hami opat ala so piga. Jadi tetap do dianggap tongganengkon itona opat. Ya, sude angka pahompumi da, Inang da, Inang simatuangku. Buat ma? Buat ma? Selamat jalan ma, Inang. Selamat tinggal ma di hami, Inang. Selamat tinggal ma di hami. Oke. Ndang adong ulos sada benorta i ginjang on. Hami di angka na maranggi. Songonari pe angka amang pangula ni huria nami, hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Mauliate ma nang di hita saluhutna na masihaholongan. Seni arus ulaon on denggan do mardalan. Nang pe somalna ma i, tetap adong sipahusorona asa lam tu dengganna. Jadi denggan do sude, jala di tingki on naeng sahat ma hita tutu manutup ari ni inang on. I ma manutup batangna, tung pe di manogot ni ari taboan. Songon baritamuna tu batu na pir di Pangururan, ba diramoti Tuhan ma hita saluhutna mangulahon. Jadi pinabotohon saulak nai tu keluarga di bagasan tingki on. Na bodari nunga dihusungkun hami tangkas. Ia inang on dison do tutup batang penuh, mananggung haut dope di Pangururan. Husungkun hami saulak nai. Molo nunga tatutup dison, tung so jadi be bukaon manang di dalan pe, manang di Pangururan pe, tung so jadi be bukaon. Jadi tangkas i hamu nang e. Mauliate. Jadi tingkos ma i, dison ma tapasae arina, dison ma tapasingkop ari ni inang on di na manutup batang, marsogot tu parbandaanna, taulahon. Jadi laos i do mangudut acara naung tatiop, laos disi do tarlampir acara marsogot di Pangururan. Jadi angka naeng dohot tusan, asa dihomehom be ma acarana disan. I ma barita sian hami, alani di keluarga saluhutna menak ma hamu, asa tatutup batang ni inang on. Jadi ia sian tongatonga ni huria, andorang so tapungka acara dohonon nami do, turut berdukacita yang sedalam-dalamnya. Tung pe torop so piga ison huria, godang do nian, alai mangantusi ma hamu. Sebetulna amang si Henny pe nunga dibaritahon i ma amang. Tung ari Senen pe baha bahenon. Ai antusi hamu molo ari Senen di luat on, jala kondisi pe nunga diantusi hamu di bagasan luatta on, di partingkianta on. Jadi tung sadia pe na gabe anggaran ni huria di parlao ni inang on sebagai tanda turut berdukacita. Las ma rohamuna manjalo i, dalan nami ma i manangiangkon hamu, tibu ma tarapul, dipasupasu Tuhan ma hamuna mamingkirhon di angka ari marsogot, angka ulaonta di bagasan tingki on, tong marhapatean di bagasan hasonangan dohot hadameon na sian Tuhan. Pasahat hamuna ma. Molo tung. Buka ma acaranta, marende ma hita. Marende hita sian Buku Endenta nomor 525 ayat 1 dohot ayat 2. Punguan na marhabot ni roha, hujaha do hata ni Debata di ulaonta di bagasan tingki on, di na naeng manutup ari ni inang on marhite na manutup batang hita di pogu ni alamamuna. Tarsurat di Pilippi 3 ayat 20, songon on hatana disi. Pilippi 3 ayat 20. Ai di panua ginjang do sambuonta, sian i do tapaima-ima Sipangolu hita, i ma Tuhan Jesus Kristus. Di banua ginjang do sambuonta, sian i do tapaima-ima Sipangolu hita, i ma Tuhan Jesus Kristus. Amang dainang dohot dongan saporseaon, ra tarparhatopot rohanta do ia tano on ndang adong hasonangan. Ya, diparhatutu rohanta do ra ia tano on ndang adong parmianan na tung mansai tabo. Loja do pamatang, loja pikiran, ya. Bahkan adong hata ni angka na pistar peneliti mandokkon, manusia itu tidak ada waktu istirahatnya sebetulnya. Bahkan modom pe ndang adong sasintongna na sonang. Tong do olo terganggu ala marnipi. Ya, begitu. Tidak ada. Apalagi molo mimpi buruk. Hah? Ndang bahas on. Artina tung modom pe ndang adong hasonangan anggo di hasiangan on. Kan begitu? Ndang adong. Nggak ada waktu istirahat yang bagus selama kita di dunia ini. Tagamon do andigan ro sahit tu pamatang. Kan begitu? Tagamon do andigan ro parsorion. Tagamon do andigan ndang marpangomoan di angka na marboniaga, kan begitu. Tagamon do saluhutna angka na so hinalomohon ni roha, alani do halak Batak sai jotjot mandokkon, ba da, ndang tagamon di holan na denggan, ingkon tagamon do angka ulaon arsak ni roha. Ah, begitu. Alani do adong didokkon hukum tabur tuai. Kan begitu? Ya, itu. Alana taantusi do bahwa ndang adong hasonangan di tano on, saluhutna loja tung mansai loja do saleleng di hasiangan on. Alai didok hata ni Debata, martua do angka na mate di bagasan Tuhan, ai mansohot ma ibana sian angka haporsuhon na di tano on. Haporsuhon na di tano on dia i ma angka loja nangkiningan, parungkilon dohot angka ragam ni parsihohot i, mansohot ma i, ai ndang adong boanon i anggo na porsea di Jesus di harajaon banua ginjang i ma surgo. Damang dainang dohot dongan sahaporseaon. Ya, adong hata ni angka parkode, ya. Ai aha ma haroa, ai na manompang do hita di tano on, ninna i. Ai aha ma haroa, na manompang do hita, haduan dung mate iba, sameter tu 2 meter, ima ma bidangi inganan niba, ninna i. Kan begitu. Ya. Tung duyom pe portibi on, tung godang pepeng na markoper-koper, adong pe Fortuner na angka si garda dua bebas ro tu inganan on na hudok. Ai anggo mobil biasa ndang boi bebas tuson, ingkon na margarda sekian ma na. Ya. Alai anggo mate ma na ndang haboansa i. Kan begitu? Nggak bisa. Ndang haboansa. Artina ndang adong gunana ni omo portibi on, anggo mago do tondinta, laos i do hata ni Debata. Alani i do asa didokkon, di surgo do, di banua ginjang do sambulonta. Sambulonta di banua ginjang i aha ma i? Ma surgo. Disi do nunga Tuhan Jesus paimahon angka na porsea di Ibana. Anggo inang Leria Elisabet boru Siregar on, nga mansohot be sian portibi on. Ya, magodok ma tu ibana haporseaonna. Molo na porsea di Tuhan Jesus, Tuhan Jesus dia do anak incu banua ginjang, ba sahat ma ibana tu banua ginjang. Ya kan? Ya, mangandungi be, unang tarilu-ilu be, alai sarihon ma. Ho di ari marsogot boha? Molo si Leria Elisabet boru Siregar on, au ma pe mangadopi-adopi ibana songon on. Boi dope marulaon hita denggan. Ya, artina di omo nangkiningan di tonga ni bagasan adong hubereng rudang. Pala do nangkin au sidudui raja parhata. Ai aha do arti ni rudang on ningku. On ma nidok nangkin dudukan ma on. Nga sangapon pe on. On ma arti ni landuang on, on ma arti ni baringin on, on ma arti ni sanggar on. Sudah dipatorang semuanya. Ndang mungkin hupatorang be kan, nga malo hamu kan begitu. Hupikir, oh, i do tutu. Oh, martua do popertan do on bah. Dibaen do rudang di ibana. Godang halak i san na so mangarudang. Ya. Alai i ma ujung ni ngoluna, olat ni on. Alai ndang gabe on di ibana hasonangan na manongtong, hasonangan na manongtong i ma sambulo na nidok nangkin i. I ma surgo. Alai Buku Endenta nomor 334. Di hamu keluarga besar, adong nang so tatutup batang on, molo tung adong di bagasan haporseaonmuna, uju masih ada tata pabohi dope hita, silahkan ziarah terakhir. Alai ziarah ma hamu di bagasan haporseaon dohot pangkirimon, sai masipaidaan do angka na porsea, dung dapot be tingki na bongot tu harajaon banua ginjang, i ma surgo. Alani, naposo ni Debata do ahu, na mamboan hatana tu hamuna, tutupon ma ari ni inang on marhite ulaon sadari on. Manatap ma hamu di bagasan haporseaon. Ale Leria Elisabet boru Siregar. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita, laos dipasimpul ma batang. Tauduti marende sian Buku Endenta nomor 335 ayat 1 dohot ayat 2. Rap tapasimpul di na mangido hita tangiang. Ale Amanami, martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma roham sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang paboa hami tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mamasumasu hamu saluhutna olat nang boi saleleng ni lelengna. Amen. Jadi horas ma di hita saluhutna, i ma na tarpatupa huria di na manutup batang di bagasan tingki on. Dohonon ma tu hamuna, unang be adong dibuka, unang masuk nanti ambulan, molo sai jaga hamu ma dison, anggo jonok nian gareja disi do tatabinihon on. Tapi kondisinya tidak memungkinkan, jadi ala nunga hami mangulani huria do.